20 heures soir, Paykun Sare, ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nandayɗe a payle. Miɗo salmina on, lanndo siron e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e ɓeynguureeji mon, e wondiiɓe mon, e musiɓɓe mon, ndaarooɓe Paykun Sare, nokku kala ka ɓe ndaarirta mo, hara wanaa ka birdi birdi. Mettez beaucoup de cœur et partagez au maximum. Voilà, ko wowiri non. On anndi wanaa ko no saati, ko no laati. Chaque 20 heures, en aray hara hiɗen addori ko yoni. Ko addorɗen ko lannataa sakko lella. Sabuna ɗon anndi si Paykun Sare hewtii, haray wanaa ka birdi birdi. Je profite de saluer Naï Bruxelles et son ami du Mali, hein. Wanaa ka birdi birdi, donc c'est ça que ça s'agit. Ce soir encore, bonsoir. Haray ɗon anndi e toɓɓere hittunde e hannde kiikiiɗe ko yewteten fii muuɗum. He, mi wi'i on ko fii o affaire premier ministre, ɗum kadi en yewtay. Ɗon anndi fewndo ɗo leydi Lagine ndin bonnuɗo no huli no maapi. Ay ɗon anndi fewndo ɗo ni mo kala e kala mum e giɗo mum. Haray wanaa mo kala, ta monano hoore ma. Ko fii hiɗa gayna, ko ɗum si ɓe monani ma. Mo gaynata noddetaake. Haray ko non woniri. Mi ŋalɗaa ko mi yi'i kon. Ko si waɗaano mi ŋalɗa. Haray jamaa, o yi'i Alpha Boubacar no yahi ɓaari ton e otooje ka palais, ka palais Mamadou V. He, Alla giɗo jooman, he jamaa, he. Ka min tun ta mi yi'u ɗum. Min tun wata mi yi'u ɗum. Woɓɓe nina, non, Paykun Sare, faut pas parler de ça. Menen, menen kala ko waɗi men wowlay. Ko hunduko amen, ko ɗo, kala ko men yi'i men wowlay menen. Kala ko men yi'iri gite amen ɗen. Men seedori yiitere amen nden, henani men ko ɓernde, si men wowla leray men addora. Si men wowla leray wonaa menen ni. Mo yahi ton ɓaari ke otooje, e jogagol téléphone ji inna je suis arrivé. Men haalnay jamaa on. Na o innino ko golle o faala. O heɓi. O heɓi golle. Net. Hara wanaa birdi birdi. Golle on. Alpha Boubacar heɓi. Net. Yimɓe ɓe wo ɗum na yo wowle. Min ɗo mi wowlay. Mi wowla haa mi ronka. Mi wowla le mi wowlito. Mi wowla ko mi yi'i kon. Hii, ɗum mo inni mi wowlataa ɗum haray kañum anndi. Min, na fii yo Sellu welto walla e goɗɗo welto. Min ko waɗi kon. Ko mi yi'i kon, mi addanay ɗum jamaa on. Ah, ɗum ɗon goɗɗo alaa feere ɗum few, few non goɗɗo alaa feere ɗum ta wowle. Ta wowle waɗi, ko ɗum waɗiri na fii yo wowle. A wowlay tun ɓe inna ma, no ta wowlu ɗum. Min, mi haalnino on ngo e eti ɓaawo to, mi wi'i on. Mi wi'i on. Min, doguɗo yahi acci Sellu Dale, a yenna e baaba ko mbulani on. Si ko min Paykun Sare, si ɗum no waɗa, to Alla okkoran kon faala. Min, mi accaaka e ɗum. Mi peeñani Alpha Condé duuɓi 2 e feccere, ka duuɓi 3. Hay fuy waɗa Alla. Ko fii Alpha Boubacar ne e ɓaari otooje. Ka palais, ka président de la République ko woni ɗon. Kanko Colonel Doumbouya. Aha, kere fii yo ɓeynu ko Alpha Boubacar dariɗaa ne. Si men ronki wowlude. Si mi ronki wowlude ɗum. Si mi ronki hollirde. Si mi ronki joɗɗingol argument e ɗum. Haray mi addora hakkunde an e Alla. Ay min na min ni o yaw ɓaaro ton otooje. Hi? Yahi ton darori ɗe jama. Ɓaari ton otooje. Mi holliray. Mi holliray. Mi holliray fow. Himo waɗi paɗe pettu. Wata wowle. Mi wowlay. Mi ronka wowlude. Si mi wowlaali, si mi wowlaali, aray na min ni, min, si mi ronki wowlude, si mi ronki wowlude ko mi yi'i kon, haray kala ko mi haalani on, yo on fuɗɗito. Haray jamaa, ko ati kon, ɗon anndi Honorable Ousmane Gawal, hannde laamu ngun noddutuno mo. No anndirɗon non, Premier ministre on nomete e nder nde yontere ɗo. Menen non, meɗen tori Alla yo hawre Ousmane Gawal. Sabuna hino ton buy, ɓe faamaali kono ɓe faamay. Mayen tun. Ato en murtaade, ato en heɓugol 1000 partage. En yaada e laamu ngun wuurilan. A, menen ɗo meɗen tanƴinii net. Haa, ko ɗum kadi men yeli. Hay hunduko amen ko wanaa poso. Alla Ousmane Gawal woni premier ministre. Chef de l'État. Hee Alla, chef de gouvernement. Pecceɗo non. Ɗo anndi Ousmane Gawal si woni premier ministre ka transition ɗo, haray no moƴƴi ha. No moƴƴi. No moƴƴi, min mi yeli, min ni Ousmane Gawal. So woni, c'est bon. C'est bon, mo gayna ɗum. So woni premier ministre, haray bona. Mo gayna, c'est bon, Colonel Doumbouya, min waaji ma ɗum, waɗi mo premier ministre. Hannde ka ɓe naatunoo, wiimaami, ka ɓe naatunoo ka palais ɗon, ka ɓe naatunoo e 11 heures, woɓɓe hewti e midi, ka ɓe naatunoo ɗo. Haa ni ka 19 heures ɗo, ka men humpiti ɗo, hay gooto yaltaali. Ayle, on anndi Usmaani Gaawal on ko jooma hunnduko non. Alla ɓe waɗe. Si ɓe waɗii mo premier ministre, leydi ndin dimmboto. Min numa, Usmaani Gaawal si woni premier ministre, min woolan ma. Min woolan ma. Min woolan ma Colonel Doumbouya ne. Ɗum ɗo haa si a ƴetti bataillon, a joɗɗini e nder bataillon. Hara fof ko armation militaire moƴƴo waɗi. Min woolan ma. Ta takkito, ta lanndo goɗɗo, min woolan ma. Anndi min ko fewjanta ma ko bonata. Ɓe waɗi Usmaani Gaawal premier ministre ɓe yo. Allah giɗo ndeysaanu. On, oto fokkita. Ay, ɗo anndi. Mayin tun. So welay seeɗa. A to en timmude 1000 partage. Eɗen tinna on son ɗo yandi. Ah, min kala yiɗuɗo lan no jaara, kala añuɗo lan ɗum ko haaju mum. Kala ndaarɗo lan tawi lan metta mo, ɗum ko hajji ma ton. Yes! Paykun Saare ngal, payngal labangal, nantungal innde. Téléphone ko seeri o a ndaara e lan ɗo. Si a faala, hara ko iPhone 13 jogiɗaa, ko min ndaarata. Si ɗa jogiti iPhone 12, ko min ndaarata. Hatta kadi non, kala téléphone mo jogiɗaa, ko ɗum ndaarata. Ay, min, téléphone ma on ko seeri o, ko seeri. Ko min ndaarata. Ay, alaa choix. Anki ka Facebook ɗaani, min numa woɓɓe ari giilaama quoi. Ye, hannde Paykun Saare arta. Ye, hannde kay, min na birdi birdi. Ma e anndi. Enen ko men waawi, ko meɗen waawi, jooma Facebook no anndi ɗum. Eyo lele. Ah! Laamu uri lan, laamu welngu uri lan. Sellu no arde. Laamu uri lan, lanɗo moƴƴo uri lan. Sellu no arde. Laamu uri lan, laamu nafoowo leydi men ndi Gine mo hewti. Kala mo partage ali ndaaro lan pati min ko ñande. Si mettima non ɗa waawi yaltude koy, mi wowli ɗum. Min ni, kala ndaarɗo lan partage ali pati mun ko ñande. Si tawi no mettima kay, ti pekite. Est-ce que min ɗa sikkude min ko mi wowlan ma ko mi firtay ɗum? Ko an goy, an on mo partage ali ɗum woni haalande. Sa ndaari la partage ali kitu gawal lara pati ma ko ñande, ko an non anndi. Ɗo ya jooɗo ɗon ndaara payngal ngal welataama. A faalaaka partage de kisa iw gaara pati ma woni ali ñande. Yaa ka partage ta ndaara. Mi wowlan ma. Si ɗa woni goy ɗa waawi yaade. Est-ce que min miɗo accay ɗum? E yawa min na tawma. He ndaari o maccuɗo lay fuujo ɗo o Alpha Condé ndeysaan. A anndaa ko fewndi ne? Oɗo anndaa ko fewndi. Winndane mo ley ɗo wiyon Alpha Condé n'est plus président, no gasa wara alaa compte depuis neeɓi. Anndi ko ɓe fof soodanoo téléphone ji Tecno ji. Hara non téléphone ji ɗin ɗaannoke walla hara ɓe alaa coggu chargeur, tawata téléphone ɗaannoke. Ndaari o no ara ɗo no inna, no inna, no inna Alpha. Alpha Condé wiino e laamu, anndaa. E woyyo, anndi no woodi Guinéen ɓe hani ɓe annda Alpha Condé wi'e laamu. Yurmi. Ndeysaan. Alpha Condé wi'e laamu neeɓi. Ta winndu ɗum ɗo Allah huɗa ma. Ndaari o neɗɗo tarduɗo ko woni huwitaade on no. Ji, ji. Ndaari ɗum no ara ɗo waɗa Alpha Condé waɗa doole. A annda ko fewndi. Dumbuya dumbino Alpha neeɓi. Neeɓi non. Dumbino mo neeɓi. An annda jaago fewndi. Puusi on ndi hey diri. Pam, pam. Laamu uri lan, laamu welngu uri lan. Sellu no arde. Laamu uri lan, laamu moƴƴo uri lan. Laamu uri lan, laamu nafoowo leydi men ndi Gine mo hewti. Laamu uri lan yo, laamu sellu mo hewti ka meɗen Gine. Ah! Laamu uri lan, laamu welngu uri lan. Laamu uri lan, lanɗo moƴƴo uri lan. Sellu no arde. Laamu uri lan, laamu nafoowo leydi men ndi Gine mo hewti. Laamu uri lan yo, laamu sellu mo hewti ka meɗen Gine. Niwre sonji en, ayɓe lanndi en no sonjude en. Ndaygu ngun ɗuuɗi, ngaygu e asidaagu ngun ɗuuɗi. Awa satti, satti, kono faamu Allah ngon hewti sellu no arde. mi laamotaako, yo on tigi seeku. Kala yennuɗo lan ko ben mun yenni. Sa yennii lan, sa teddinaali ben ma, hari a yennii lan ka paasan ɗon, ko ben ma yennuɗaa. Yaani neɗɗo reedu kuluɗo. Ɓuri o yimɓe Alpha Condé. Wallu Alhaji Sellu. Ko on woni jooma faamu. Ko on woni jooma ganndal. Yo Allah wallu wallay ɓe Sellu Jallo men. Ko on tigi laamotoy. Yo Allah dellu laamu men. O laamora ɓiya moƴƴu. O laamora ɓay mo gayna. Ko hawjuɗo hawjuɗo o ndaara ko annduɗo mejjata. Ka. O Sellu Jallo. Jama Gine on no hooli ma, sukaaɓe ɓen fow no hooli ma, sonnaaɓe ɓen fow no hooli ma, mawɓe ɓen fow no hooli ma, Jallo. UFDG. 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 Kibaaki baynaaki baytaaki Sellu kanko gaynoowo gollugol leydi Gine. Ah, Mister Lee. Kono fow wanaa gooti. Korboya ko maa tuuba, mi haalanno ɓe, si ɓe naɓay jam, ɓe tuubay. Muñal bonata ka Allah, muñal bonata. Ñande Allah waɗi Sellu laami. Laamu. Gine weliray wa njuuri, ko woni nano wonta ñaamo, ko woni gaɗa artagani, ko sattuno golle sottay. Alhaji Sellu. Alhaji Sellu. Ko on tigi laamotoo en. Ko moƴƴaniijo, ko jooma ganndal, ko jooma faamu. Ko on tigi laamotoo en. Faale makko baale, yo tabbitoɗen walle mo. Laamu wuuri lan, laamu men wuuri lan. Sellu no arde. Laamu wuuri lan, lanɗo moƴƴo wuuri lan. Sellu no arde. Laamu wuuri lan, laamu nafoowo leydi men ndin, Gine ko hewti. Section motard, Dixi Mata, Hamdallahi Bambeto, Kano Matoto, Koza Walindara, Simante. Entier. Merci beaucoup à tout le monde. Wala musiɓɓe wonɓe ndarde Paykun Saare ka kikiɗe ɗo, mi salmina on, mi lando siɗon e jam, mi salmina président de la République on, à mon excellence, Colonel Mamadi Doumbouya, chef de l'État, chef de gouvernement, haray ɗon anndi ko kanko ardi leydi ndin. Ɗum wanaa fii yo goɗɗo welto. Mi anndintinna ɗo non jamaa on. Attata e muutaade ka 1000 partage on timmata ɗon, parce que fewndo ɗo ɗon anndi le blogueur influenceur le plus suivi en Guinée, il s'appelle tout simplement Paykun Saare ngal, payngal labangal, nantungal innde a langue pulaar ɓe yawanaa ka birdi birdi. Haray ko ati kon, e hikka welay ko arata kadi welay, hay sabuna no fokkita, hara wanaa sama kala. Haray ko ati kon, ɗon anndi ko sutii taw ko leydi ndin, haray ko kala gaynoowo halfinte ka, wanaa sago maa waɗi si Colonel Doumbouya laami. Donc kadi faade maa ittataa mo. Haray ko ati kon tawo, ɗon anndi buy faami, kono buy faamata. Hay ko men ɓooyi wolande ɓe nanata, ɓen ɓe nanata. Donc a wolana ɓe aron ka ɓe faamata. Ko ɗum woni ko mi faala on yewtude. Hay ta gooto huɗo hoore mum. Ko ɗum woni ko mi faala yewtude Pullo Fuuta fof. Taw ko ati kon, depuis la Guinée fuɗɗi, no gasa Fulɓe ɓen, e wi'eteeɗo Wiimi e Awa, ko gooto pette ɓuɗen premier ministre tawata hiɗen reconnaissance e golli leydi ndin seeɗa, ɗum ko président Cellou Dalein. Hannde non, ɗon anndi, min haalani on ɗe balɗe ɗo fow, premier ministre waɗete leydi ndin chef de gouvernement. Très bien. Hannde non min, mo lanndike lan, e onon ɓen jentotooɓe lan. Si tawii Ousmane Gaoual yamiraama yo wonu premier ministre, yo wonu e ley konngol lan, assuré. Ka compétence o golla, haray ko kanko laami gouvernement on. Sabuna ɗon anndi, bandiiji ɗin, ɗi woni minisiraaɗi ronki. Men ƴettataa ancienji to, huɗaaɗi, ɗi ara ɗi wona premier ministre ɗo, men jaɓataa ɗum. Jooni non hannde, Colonel Doumbouya holli ko e ɓaawo population on o woni, ɗum ko onon e min. An e min ko en population. A faami? Ko enen anndi ko moƴƴani en. E ley ngol konngol, kanko Colonel Doumbouya ka o holli aduna Allah fow, kanko ko e ɓaawo population Guinée on o woni. Après Nations Unies tappani mo juuɗe, ɓe waɗi ni, ɓe wi'a men wonanii ma. Sabuna a holli an on, ka an wondi e population on, population on no wonan ma, menen kadi meɗen wonan ma. Awa si ɗum gasi, hannde ɓe nodditii ɓe buy ton. Woɓɓe no haɓɓitii kañum kutta kuttu ko yo wonu premier ministre. Kono mi anndaa so remarque goɗɗum seeɗa, l'arrivée de Ousmane Gaoual au terrain. L'arrivée de Ousmane Gaoual au terrain, je dis bien, est-ce que vous avez remarqué? L'arrivée de King, ko ɗum min ni on. Ay Ousmane Gaoual, UFDG, yaay CNRD, c'est pas grave. Ça ne gâte rien pour Cellou Dalein. Ko ɗum duwa ɗon faamude. Ta hollu hay gooto. A waawataa wonde ɓaawo makko. Ñande holluɗaa ɓeyngu maa, so defaali a ñaamataa, ñande o ɗuɗɗinay lanɗan. Ñande holluɗaa ɓeyngu maa, so defaali wo, an a ñaamataa, ñande goo o turbante gosi. Sa hollii ɓeyngu maa an, ñande o defaali wo, min numa, o naatirte laakara sokaangal. Hii, ko ɗum min numa, ta hollu moodi maa kadi so liɓaali dépense ɓiɓɓe ɓen ñaamata. Hii, hollu moodi maa o liɓi dépense, o liɓa dépense. He, Allah no accitani mo kala arkise mun on. Donc aduna on ko non yaarata, ko ɗum he. Darnuɗaa suudu, waɗuɗaa wure, waɗuɗaa ko duwa kon fow. Marɓe mbuuɗi maɗi feere udditi restaurant, defi ñaami. Donc, menen ko ni Allah tagiri men, ko men mbi wowlayɓe, ko nafa amen. Haray ko ati ko. Min mbi Pullo Fuuta, halal carcarlo, mo wuɗa, hela, mi wi Ousmane Gaoual premier ministre, no moƴƴi, ha? Hii, ko ɗum mi wi. Jooni non, si tawi an kadi Pullo Fuuta no waalani ma, si tawi no waalani Maninka walla Soso walla Forestier, ko an tun koye Pullo Fuuta sikkiti, ko ɗum waɗi siɗa sakkiti. Ay, menen men sansiriti mon ka Facebook ɗo, jooni mo yiɗa o no ardude e piiji kesi. Men hollita yo seekano kala holluɗo Pullo Fuuta Bambaali lanɗo. Ɗum goɗɗo woltata ɗum ka réseaux sociaux ɗo. Ñande goɗɗo woltu ɗum wo, min numa lobiiji ɗi yaanay mo, ɗi memana mo haa. Ɗum ko haram. Kala yaltuɗo udditi hunduko mum kon, ɓaari ko fii ɗa ñaami ñebbe walla ɗa ñaami haari ka maa. Aari a inni jama on Pullo laamataako, men lawɓete banto, men ukka ma e finu fanni. Men naada ma e faux pas, men perdine ligne o. Ka waliyu, ka ɓiɗɗo diina, ka piyoowo ceede, ka juuloowo subaka. Accee nani, en jaɓataa ɗum. Men holli menen fow. Haray hannde Usmaani Gaawal yahi. Arrivée makko mi holla on. Ay anndi no ton, arriviste no ton, arrivée no ton. Hannde mo nawna jalay. Hara foti hara mo ñaami haari. Sabu na sa jalay, foti hara ɗa ñaami haari. Si ɗa weela, sabu ko ndaarɗa kon Paykun Saare. Allah heɓu ko soodani hay si ko ceke ñaama hannde kikiɗe. 1000 partage, on bouge, hein. 1000 partage, on a 789 partages. C'est un peu petit pour moi, le dose est petit. Dose on ko no fanɗi. Dose on ko no fanɗi quoi. J'ai 10 000 partages, s'il vous plaît. 1000 partages. 1000 partages, s'il vous plaît. Chers Guinéens, chers compatriotes. O yiɗa o jooni Guinéen ɓe ɓen ko chers Guinéens, chers compatriotes. Iye. Ammo yiɗa o ko chers Guinéens, chers compatriotes. Ha? Waaw! Jooni meɗen jaɓi fof. Hannde ɓe faalaaka Sellu Dalen ɓen aray. Ko ɗum non ko ɗon weli. Anndi ko foti combat. Ko yaa piiru haa ɓe inna a. Menen men wiino Sellu ko nii walla ko nii. Hannde ɓe faalaaka ɓen Sellu Dalen ɓe, ɓe artana e hoore maɓɓe. Bienvenue. Menen kala faalaaɗo arde. Ko min non min mi haalnay on ɗoo de. Jento ɗon kadi moƴƴana non. Mi haalana mo kala. Ka page an ɗoo si ɗa faala. Hara ko an e Sellu Dalen ƴawrata tippoɗa. Sa anndan e Paykun Saare, voix ji mon ɗin ɓaawo ga nandaano, a feƴƴataa ɗoo dey. Hay non si tawi ko an e Sellu Dalen ƴawrata tippoɗa, a feƴƴataa ka page an. Ko an goy, mi haalanay ɓen taw. Mi wi'i, min naa mi dictateur jo de, kono min, si min ni naa nande. Mi wi'i, mo no faalaa yawde UFDG yo yaw direct, porte je ɗen no udditi. Kono non kala ko gerɗa, a feƴƴataa ka page Paykun Saare. Ɗo, ko jamaa on heɗotoo ɗo. Min kala mo mi ƴetti huɗaaɗo, ko huɗaaɗo wonata. He, daruri, ɗum ko handi lanna, a feƴƴataa ɗo. Ɗo, ka page an ɗo. Min, he, min miɗo feeti quoi. Min si min ni a feƴƴataa ɗo, a feƴƴataa ɗo, et puis buy si feƴƴaa ɗo, ara ɓernde maɓɓe nden no wulli. Et puis nde wulla haa ɓe maaya. Min mi accaaka koy. Min haa mi accita waɗugol blogueur, kala ƴettuɗo lan gaño feƴƴataa ɗo. Ɗo, so feƴƴi ɗo, mi fuɗɗito. So feƴƴi ɗo, aray na waare yaa mi iwri, min. Min mi accaaka e ɗum. Ii, ɗum kadi yo laaɓan on poy. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, e arɓe ɓen fow, ko Usmaani Gaawal tun heɓi ɗum ɗo. Habbe mi holla on nani, o mo fenaande mum wari o karama ko mo yedditi. Ari ɗo Usmaani Gaawal. Anndi min he Usmaani Gaawal, min ko, min aduna Allah fof ko min tun suusi wolde fii ma, a nenki lende, ara ngiiru ŋaañuta. Min si ɗa faala, ko honɗum tigi de gerata? Min ay mo yahi jokki Sellu Dalen, jemma e njeɗor ɓe. Min déjà ko ɗum min ni o, min miɗo waywa hoore am. Min no mi way non, ko min tun way non. Ye, min ko original, na, min yaa yilto ala. Min yaa yilto ala. Min si min ni ɗo, min naalde, min ko ɗum min, he, giɗo gaño am ko gaño am. Hii, ko ɗum woni fii Paykun Saare o. Hey! Ndaare ɗo nani. Ndaare ɗo arrivé. O ko Usmaani Gaawal woni ko hewti. Ey, nani taw, ey. Si ɓe yi taw, a yiyay taw ɓe lanndito. A nanay taw ɓe lanndito, nani ɗum no lanndito, wo c'est qui ça? Ɓe sikkude taw ko Colonel Doumbouya woni nder to. He, ɗaɓɓugol otoyil njani, hay sa alaa mbuuɗi, si ɗa mari innde no moƴƴi. Hay si ko yaa ñawlo. Usmaani Gaawal tippi e taxi motooru ƴawi e ngal, ƴawi e ngal otowal ɗo. E motooru o tippi. Mi hollay ko preuve ji ɗin, kono he, jogagol oto yi moƴƴi, njani, no moƴƴi, he. Hara yiiɗo o inna he, ko mo woni nder ɗo? Har sa tippini wiitir ɓe innay ko anni. No moƴƴi. C'est très important. Yeytugol galle sooda oto newaaki kono. Wawo kadi oto injani no moƴƴi de. Jama wattana ila e ma hasiɗa kaani. Ɓe lanndito, nani ɗum no lanndito, o c'est qui ça? Ousmane Gawal, a moni? Ko kanko ni? Ah, heɗe ɗo, voilà. Écoutez ici. Voilà. Ah. Ok, l'arrivée de Ousmane Gawal. Nanu de, na de min ko, wo ko moni. Voilà. Ousmane. Premier ministre on ni. Haa goɗɗo wiya wanaa ɗum. Yo faamondiri. Yo ɓe wuttudu baafe ɗen naata. Ay, ko nen no laaɓa, feƴƴu Gaawal, feƴƴu. Rantir. Acca, buus. C'est Diallo, Gaawal. Ah, c'est Gaawal kay. Gaawal, Gaawal. Yena, c'est kanko, c'est lui-même. Allez, rantir, rantir, gasa mi jaabi en na on gore, naatu. Voilà, hewtude mo tawo. On anndi ko ɗum min ni o. Ɓiɗɗo gorko tawo heɓay oto wi njani. Na birdi birdi. Hara sa tippike nder to mawɗo. Ay kayɓe ma ɓe ndaarete quoi. Innu ma nanu ɓe lanndito. Wo ko on boni, nani ɗum no lanndito. Ɓe nen tan, c'est Diallo! C'est Diallo! Ko Ousmane Gaawal hewti ɗum hannde. Ka Colonel Doumbouya noddi ɗo. Mo jogiti oto e njani mawɗo. Mi holla on non départ makko on ko e motooru go e wonno. Kono e giddon no moƴƴi. C'est très important. Tagaaɗo si woni o alaa jawdi, o labaaka, hara aduna ma on faaɗiriima hakkunde e Allah. Il faut toujours, il faut toujours être prêt. Surtout e bon, o yii mo ɗo, kanko Ousmane Gaawal, manti day. Hakkunde Allah ko goonga ma, minnu ma, et puis, ƴama mo niɓɓintini ɗum fof. C'est normal. Ɗan wonan ma. Ɗum, ko ni, c'est bon. C'est bon, c'est très important. Aɓe mi ɗaɓɓita on. Kono yimɓe no addanan mi tun photoji. Minnu ma dolle, dolle. Ay, ɗin préparé hollugol jama on. Ko mi ɗaɓɓuta mi. O yii. Menen ɗo, ko menen jogiti réseau. O yii mawɗo. O tawi moƴƴi. Allah taara kanko je. Sina kanko doora, c'est bon quoi. Tu vois kadi. Haray non ɗo ko nendi quoi. Faala on tun hollugol mo ka départ non ka moto on non, déjà on le surveille bien. Voilà, je vais chercher là où il était au moto. Ah ben, de. Allah waawa yiitude photo on vite fait là. Yeah. Yeah, il y en a plein, il y en a plein, plein de photos. Plein. Plein de photos, plein de photos, plein, plein, plein de photos. Plein de photos, hein, ce soir. Il y en a beaucoup même. Beaucoup, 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 beaucoup. Mais quand même, je ne l'ai pas retrouvé pour le moment. Pourtant, j'avais les photos avec moi, hein. Mais comme les photos sont beaucoup nombreuses, est-ce que c'est pas dans l'autre téléphone que je l'ai? Attendez, je vais voir ici. Ah. O yii ɗo, ko Ousmane Gaawal fokkutuno hari ko motoor o fokkitiri. O yii mo ɗo ka mo ka moto, et puis min o yeddataa goy. Aduna o fof wolay min, hay mi wolani ministre jo o yeddataa, abbela mi ara. Min hay ko min wolata hara ministre yeddataa, parce que mi waɗo ɓen vidéo ji Lagine fof. Ko min tun arata hara no addori preuve. O tawi ɗo yaaki. O yii mo ɗo, ɗo ari mo ka moto. O yii mo ka motooru. Hari mo ka motooru, o yii mo ɗo ka. Kono tawi ɗo position o moƴƴa, min ni o yaani oto wingi. Njani. A yiyay hoorewal mawɗo. O yii oto wingi, déjà o yii otowal ngal. Ko njanan. Donc, ɗum no hokka mirin, hokka protéger, hay si ko an tun woni nder ton. E ko watti e mum, hara jamaa on duwa faamude huunde wootere. Piiji ɗin tawo, affaire waɗugol vidéo, ko ma wona compétent. Annda, o yii mo ɗo, ɗo, o yii mo ka oto, alamne mi holla on non veste on kadi, taw on kadi ko gootum, hein. Taw on kadi ko gootum. Voilà. On anndi menen, men addanay on preuve ji tawata. Voilà. Ndaare ɗo, soɓɓundu dolokke on ɗon yii, tawndu de kun paykun tooɲa. Voilà. O yiɗo soɓɓundu dolokke makko on ka. Ko ɗum min ko mi jokkuno Alpha Condé, mi jokkuno mo haa o tawi he, kun paykun ɗo, kun welaa e sappugol. Ko vrai. O yiɗo kadi, o yiɗo kadi soɓɓundu dolokke on ɗo ka. Donc, kono ko ati kon, ko ɓii wuɗaaɗo tun wonata cobbal wuɗa hoore mum. E yo Allah okku kutu e waɗana en Ousmane Gawal premier ministre. Si ɓe waɗi mo premier ministre, chef de gouvernement, ɗum ɗon no moƴƴani leydi ndin. Ɗon anndi, depuis neeɓi, Pullo wonaali premier ministre. No doit, parce que nous sommes tous des Guinéens. On a des Peuls aussi qui sont compétents d'être premier ministre. On va voir, on va voir, voilà, bien sûr, o wona premier ministre, chef de gouvernement. Donc, si ɗum ɗon waɗi, haray no jonna puissance, no jonna kadi leydi ndin visionnage moƴƴuɗo e compétence tawoowo UFDG kamɓe ɓe mari yimɓe façon ɓe ɓen fof. Jooni non, hiɗon anndi hankin e décret wanno, décret on jillondiri e piiji ɗin, parce que ko ɓuraaɗo aananeede o, ko on ɓuretee yiijeede fii mum. Haya ɗon anndi ko wiyetee colonel Mamadou Alpha Bari, sokaaɗo ka maison centrale ni. Voilà. Oɗo non, menen fof men sikkuno ko kanko accitaa, ay ko wiyaaɗo Alpha Bari. Donc, oɗo non, ɓe accitaali mo tawo, e kono ɗen tanƴini ka o accitete. Haray wanaa kanko woni ko accitaa hanki, haray wanaa kanko woni ko gracia. Haray ko wiyeteeɗo kadi Alpha Bari ton, kondananooɗo ton mo Alpha Condé tooɲunoo soki e hoore njaggu. Ay ɗon anndi Alpha Condé no sokunoo yimɓe, tawooɓe tun hino yiɗi hoore mum fii Alla, o ƴetti ɓe o soki. Jooni non, miɗo faalaa kadi hollugol ɗoo Colonel Doumbouya, neɗɗo ka clan Alpha Condé, himo darni 70 villas. Il a construit plus que 70 villas. Jama partagé, min mi on ko feƴƴata kon Lagine, jooni men suusi, men adday kadi buy. Kono on anndi menen si aja men no e fenangol on. Ay ko onon arata ndaara men. Menen meɗen anndi do ndaarooɓe men ɓen no anndi ko woni kon feƴƴude ka leydi amen. Awo ORTC on confirme Ousmane Gawal premier ministre, est-ce que ko goonga? Accee waɗugol o birdi birdi. Ah, so waɗi mo ɗo min miɗo wonani en. Hakkunde an e Allah. Si tawi Ousmane Gawal woni premier ministre, juwaalan, haray kadi miɗo yelanii mo. Haray miɗo yelanii mo, kanko Ousmane Gawal, wongol premier ministre, chef de gouvernement. Ko huunde tawoore mo gayna, so waɗaama ɗon kadi haray bona. Donc, haray ça ne gâte rien. Ɗum kadi haray ta mettu hay gooto, haray ko huunde wonde, c'est-à-dire, agrandiroore huunde nden, laɓɓina saare nden, yimɓe ɓen kadi welto wona free, e wona kadi quand même e huunde wonde compétent. Kono mi wata on confirmande min ko yela an taw woni ko mi yeli, e tawde hannde si Allah waɗi o waɗaama ɗon, haray c'est très important, très important. Ha, kanko Ousmane Gawal woni premier ministre, parce que lan anndi ko jooni ni yalta, il y a 59 minutes depuis ɓe yalti e wala ka palais, e hino ɗo a image ji ɗin en temps réel, ko jooni ni yalta ka palais. Kono en anndaa taw ko confirma exactement. An anndi noon si confirmama kadi, haray c'est très important. Jama sendite o vidéo, no woodi bandiru Alpha Condé mo gollidayno darnuɗo 70 villas. 70 villas. 70 villas, je vous dis, e huunde tawnde no hulɓini. E nder on 70 villas, neɗɗo gooto, un seul individu, wonnooɗo ka gouvernement Alpha Condé, no taw jaabo ɓe arooɓe ɗo inna Abba Cellou Dalein ara kadi yenna en, enen en accaaka e ɗum. Mi haalaniino on, ɓe yimɓe ɗo, ko yoɓaaɓe mbuuɗi fii déstabilisugol communication amen on. Malgré tout, hatta mi bloka ɓe, ko fii yo ɓe anndu kadi ko wonaa ko yewteede min on ɓe wata lan déstabilisude. Pour quelle raison hatta mi bloka ɓe? Miɗo anndi tous alaa ko ɓe waawi sinaa ɗum ɗo. Kadi ɓe waawataa wonde ɓe ndaaraali lan. Telen kadi ka ɓe woniri ton, mi perdina ɓe tanji ɗin. Ɓe ara alaa mo ɓe ndaara si naa min. No welan mi, a, onon kadi wayi no mi wayi non, miɗo sitii ɓe, accee ɓe ɗon, ɓe waɗa golle maɓɓe, golle layfuyaagal, ɓe holla kamɓe ko ɓe waawi kon, qu'est-ce qu'ils sont capables. Ko ɓe waawi hannde ko yennugol. Alaa ko ɓe waawi ɓuri ɗum, ɓe waawataa ma piide, ɓe waawataa ma fus, rien absolument. Ko ɓen ɓe commenta ɗo, haa ɓe ronka, ɓe tappa ton, ɓe muusina kolli maɓɓe, a tappa e Kuusaare continue programme makko. Très bien, chers Guinéens, chers compatriotes. Wonɓe lan ndaarude, citoyen jo gooto, kanko tun himo jogiti 70 villas. Hono oɗo inni, la RTG vient de confirmer Ousmane Gawal, Premier ministre. Awa, si tawi ko ɗum, haray alhamdulillahi rabbil alamin, haray kadi ko neɗɗo gaynoowo, waɗa. Voilà, ɓe inni alhamdulillah. Et puis ko goonga, si ko goonga addanee lan. Sa awa direct o welay jooni. Si tawi ɗo ko goonga, si tawi ko goonga o waɗaama, haray addanee lan. Hee, watan, haray moƴƴi. Haray, non, mi blokataa ɓe, accee ɓe ɗon, ɓe yiya fii no men moƴƴirta. Est-ce que ko goonga? Je veux que les vraies personnes que je connais les confirment. Appe ndaaren. Miɗo mari infoji réel, tawooji way si ɓen ɗon addanii lan ɗo, haray ɓe waawi confirmangol en, oui, bien sûr, Ousmane Gawal wonay premier ministre, haray non no moƴƴi. Taw innude alhamdulillahi taw, parce que min mi yaali communication an on taw addanaali lan. Mais non, min ko mi toroto on, wata gooto, wata gooto huɗu hoore mum. Donc, wata gooto huɗu hoore mum fii, e min on ɗo miɗo anndi, bien sûr, si Ousmane Gawal waɗaama premier ministre, miɗo wonani. Oui, c'est vrai, mon frère. Est-ce que c'est vrai? Tapez le bouton! Tawi, ah, Colonel Doumbouya, aray miɗo anndi ko mi wowlan ma kon, na mi gaño ma. Est-ce que ko goonga Ousmane Gawal woni premier ministre? Tapez, onon wata commentude ko yiɗon kon. RT, on ɓe inni on, oui, bien sûr, Ousmane Gawal woni premier ministre. Addanee lan mi yiya, ittine. Ah, mi yaali to. Ayi, a aray tun kamɓe ɓe rondi birdi birdiire. O hay innugo alhamdulillah. Oui, c'est vraiment vrai. Alhamdulillah. Est-ce que encore, remontez, remontez. Ah, taw tewto ɓe yettaaɓe ɗo ɗuma. Est-ce que ko goonga jama? Confirmanee lan. Ko e page, ko e honto yiɗon ɗum? Si tawi Ousmane Gawal woni premier ministre, tappe. Voilà. Aha. Ah! Min on ɗo mi anndaaki information. Rien absolument. J'ai pas eu l'information pour vous confirmer cela. Mais je lui souhaite quand même d'être premier ministre. Donc, voilà. Min natta alhamdulillahi ko mi yaali de. Ah, ok. Voilà. Mi holla on ɗo tawo. Min on mi confirmaali de. Ko min ni, meɗen souhaiti quand même. Si mi yaali kadi, addanooɓe lan ɓen info, addana lan. Wata wi donc oui, c'est vrai, voilà, c'est faux, voilà, je peux pas vous dire. Ndaare ɗo neɗɗo gooto. 70 villas. 70 villas, citoyen jo gooto, citoyen jo gooto darni. C'est bon, ambulance, c'est bon. 70 villas, abbe ɓe on na hara no naani poste. Abbe la. 70 villas. Neɗɗo gooto pet darni. Ha? Golloowo ka gouvernement Alpha Condé. Ndaare ɗo, 70 villas, partagez au maximum. Parce que Colonel Doumbouya doit humpiteede ɗum ɗo. Ah, min mi anndaa de. Ça, c'est la villa de Marissa. Marissa. À Tormelin. À Tormelin. 70 villas. Les 70 villas. Pour un seul individu. Un seul individu. Hein? Ça, c'est nos impôts. Ça, c'est l'impôt guinéen. Le président du PDND. Ouais. Ça, C'est la population guinéenne qui doit en juger. Ça, c'est l'impôt de la Voilà. Oo ɗoo ka impôt Guinée woni gollude. Himo mari ka wiyetee ɗon Torpelen, 70 villas. Je dis, naa de innugol ɗoo, 70 villas darnaaɗi. 70 villas. C'est Afria. Ndaaree citoyen jo gooto, woɓɓe wi'i c'est Afria. Ndaaree ɗoo de. Regardez cela. C'est bon, Amara, c'est bon, itan an sila. Ah, ok, c'est bon, c'est bon. Itan an sila, fini, fini. Ça, c'est la villa de Marissa à Tormelin. À Tormelin. 70 villas. Les 70 villas. Pour un seul individu. Un seul individu. Hein? Ça, c'est nos impôts. Ça, c'est l'impôt guinéen. Le président du PDND. Ouais. Ça, c'est la population guinéenne qui doit en juger. Ça, c'est l'impôt de Voilà, Colonel Doumbouya no doit imminde goɗɗo yaha récupéra ɗum ɗo, parce que ɗum ɗo ko bienji maɓɓe normalement, c'est le bien de l'État. Hannde individujo gooto wonnooɗo ka impôt darni 70 villa. O wano hecci hanki, Tatakuru yaltinani en kanko kadi telen to ko yaata. 10 dalles. Étage taw on ɗo waawi wonugol hôpital. Oɗo kadi waaway wonugol piiji buy. Donc yimɓe ɓen no duwa faamugol ɗum ɗo, ɗi bandiiji ɗo no yahi e régionji walla e sous-préfectureji, soodi ton, darni ton, fii yo luttur e mum. Voilà, sen gayni e ɗum ɗo, mi anndintinna Colonel Doumbouya fewndo ɗo, ka fewndiɗen ɗo ni o saa'i ɗo. No woodi ministre ɓe, ɓe mi yewtata ɗo fii muuɗum. Woɓɓe maɓɓe. Hannde ɓee ɗo, hiɓe, c'est-à-dire, hiɓe moƴƴinde passeport ordinaireji fii yaltugol leydi ndin. E nder ɗi passeport ordinaireji ɗi ɓe woni moƴƴinde, woɓɓe maɓɓe kupi billet avion fii yaltugol e leydi ndin. Parce que ko ɗum maapini ɓe hannde, hannde ɓe séquestra. Certains ministres sont empêchés. Certains ministres ne peuvent plus respirer comme ils respiraient avant. Jooni non, ɓe ministre ɓe ɓe mi woni on yewtude ɗo fii mum, buy e maɓɓe, ka ancien régime Alpha Condé, buy e maɓɓe, buy e maɓɓe hannde, hannde ka fewndiɗen ɗo ni, no moƴƴinde passeport ordinaire yaltugol leydi ndin. Ino passeport ordinaireji ko tawata buy no woni complice telen koleya wonɓe gollugol ka bureau passeport. Jooni non, ko mi watta ɗo Colonel Doumbouya, si tawi o wata retude jane en, yo ɗaɓɓu surveillooɓe à l'instant T, parce que ɓee ɗo buy e maɓɓe min mi on, buy e maɓɓe hino moƴƴinde passeport ordinaire fii yaltugol leydi ndin. Jooni non onon ɗo fow, so on haalanano Ousmane Gnelloy e moƴƴini passeport mo faalano yaltugol leydi ndin, on hoolotanooko. On hoolotanooko. Donc, dans ce cas, onon ɗo fow hiɗon suti Ousmane Gnelloy e moƴƴini passeport, o yahi goɗɗo waɗani mo e honno innete, goɗɗo waɗani mo formalité, o yahi haa ka salle d'attente, lutti embarquagol. Guinéen ko wolanɗaaɓe o, ko wolanɗaaɓe, hiɗon minimise. Ko ɗum waɗi naatuɗen e catastrophe hulɓiniiɗo. Enen Guinéen, kala ko goɗɗo ɗaɓɓi source claire ari haalani on, so on yiyaali seede on, on hoolotaako. Nde ñande, ay min ni ɗo Ousmane Gnelloy himo ka salle d'attente ka aéroport, woɓɓe inni c'est pas vrai. Kono yawno haa tawi ɓe yii ton ko honɗum woni honɗum, laaɓani ɓe, ɓe tawi haa ko goonga ko mi haalani ɓe ko himo nder ton, ɓe ari ɓe innugol no Paikoun Sarre vraiment t'es bien informé, menen men accaaka e ɗum. Ko mi faala on haalande, ce que je veux dire ici à Colonel Doumbouya, il y a certains ministres d'Alpha Condé, l'ancien gouvernement, qui veut vraiment, qui ont déjà fabriquer leur passeport ordinaire pour sortir le pays. No woodi buy wonɓe waɗde ɗum ɗon fewndo ɗo, l'ancien ministre, l'ancien gouvernement d'Alpha Condé qui veut sortir au pays. Vraiment, ils ont fabriqué des passeports ordinaires. Et il y a certains parmi ces ministres, il y a certains parmi ces ministres aussi qui ont acheté leur billet pour quitter le pays. On wowlotaako non ɗo ñande ɓe yahi ɓe vérifie ɓe inna ɓe ko porté disparu. On wowlotaako ɗo ñande tawta ɓe vérifie ɓe yaali ɓe ka leydi ton. E ɓe ɗole, aduna Allah fof no anndi hannde, e infoji ɗi wonɗen yiide, e communication kamɓe yimɓe ɓen ka RPG, hiɓe faala déstabilisude Colonel Doumbouya. Ça, je vous mens pas. Je vous mens pas. C'est pour quelle raison aujourd'hui, si ɗo yiɗde tuma ka ɓe wowlata wo, ɓe inna on non, e Colonel Doumbouya, ko UFDG yiɗi, e ko ni walla ko ni. Ils ont payé même certains journalistes des médias. Mi anndaa si ɗon suti ɗum, hein. Ils ont payé même certains journalistes des médias qui sont en train de défendre aujourd'hui un ancien gouvernement dictature. Hannde, onon musiɓɓe Guinéen ɓe, wonɓe ndaarde Paykun Saare. Hannde on heɗike yewtere Sidi Souleymane Ndiaye ka radio Espace. Espace FM, ko anndirton, c'est des maudits journalistes qui sont là-bas. Depuis ko ɓe henndi ɗum neeɓii koy. Kono hannde, ay ɓe tanƴinike sécurité maɓɓe assuré, hiɓe collaborude piiji buy. Hannde ɓe waawi yaltinde kon procureur jo ari siranno. Neeɓii le ko ɓe henndi ɓe jogiti piiji buy. Ko tawata ɓe waawi balansude kamɓe Espace. Ɓe jogiti. Kono hannde en ce moment, pour temporiser les choses, fii, menen ɗum non, menen ɗum na médiatique amen non. Na haaju amen. Fii Sidi Souleymane Ndiaye ari ɗo waɗi birdi birdiire e wi'ugol jamaa on, kañum e Foninke Menge ko tooñaaɗo, no wattitiri ni, no ƴawri ni, e ko Alpha Condé wonnoo mo waɗugol ni. Ɗum fof e yo rew kulle jemma. Ko fenaande e yiɗi makko. E yiɗi Sidi Souleymane Ndiaye. Parce que sûr et certain, si tawno kanko, Sidi Souleymane Ndiaye, o innuno, "He, monsieur le président, mi accusataa goɗɗo e hoore tooñe, na fii ɗa faalaa mi waɗirta." Awa haray hannde en tant que procureur de la République, mi wallini dossier fii justice. Mi tooñataa goɗɗo parce que kanko Sidi Souleymane Ndiaye, mo anndi kullu nafsin zaa'iqatil mawt. Mo anndi kala kadi on tagaaɗo tooñuɗo, o yoɓitete ko tooñiri ko. O waata wongol procureur de la République, État on Fabu Camara en puusa mo, yo yaw o tooña goɗɗo, o ara o faamina ko victime. Wona o paykun ko majeur. Il est responsable d'une institution. Donc, hannde so ari ɗo ɓe yaltini si kadi piiji ɗo ɓe sikki ɓe temporiser on tension ko fenaande. Chacun va répondre ses actes. Ɗum ɗo yo yimɓe ɓen anndu ɗum. Ko ɗum Pullo Fuuta kañum, a nenkle nde ɓe ara ɓe naada noppi piiji mi woɓɓe no addanan ɗo vocal ji. A nani ko Sidi Souleymane Ndiaye woni kon. Enen ɗo duuɓi jelu. Ça va, avocat noir. Tiibi duuɓi jelu enen ɗo, hiɗen piirude fii anndingol ɓen tooñaaɓe ko fenaande ɓe tooñira. Duuɓi jelu. Duuɓi jelu. Enen wanaa koye ɗum o ɗo, menen meɗen anndunoo Sidi Souleymane Ndiaye ko jokki ɗon ko wanaa goonga. C'est pas vrai. Kono hannde, ay Alpha Condé ƴe joge, on nanngindiray goy. On nanngindiray, on seerindiray, tak. Mo kala e mo wowla ko ya waɗi ko. Habbe tun ko ton fokkiti. Mo kala e mon wowlay ko ya jokkuno. Hikka, eɗen seeda Lagine ɗo, ara e redressama. Vrai, vrai. Donc, ɗum tun mi mari ko mi haalana on. Ara e redressama vrai, vrai. Hakkunde Allah. Hakkunde Allah ara e redressama fuu. Redressa en ko yoni haaju. Eɗen seeda ɗo, o birdi birdi mon. Huunde nde alaa système, stratégie. Allô? Allô, Paykun Saare. Ya. Big up, big up, no wayi? Ça va, alhamdulillah. Donc, arde mi jonna on ɗo information dans la rapidité, quoi. Non, faites doucement. Ko ka ma wonda. Aw ja. La yetta fof tawo. E la yetta Guinée en fof, fulɓe ɓen fof kadi, kala ka ɓe wontiri o, ƴettude Lagine haa Shanghai, haa Pékin, haa Tokyo. Donc, j'ai une information pour mon colonel Mamadi Doumbouya, son excellence, monsieur le président de la transition. Ça, le message là, c'est pour mon colonel Mamadi Doumbouya. Donc, o message ɗo kadi, si mi jonnii ma, chaque fois sa woli, waɗu haa o nana quoi. A faami? Et puis, ça là, c'est très, très, min, c'est très, très urgent. Il n'a qu'à écouter le message là, c'est très, très urgent. Il y a un délinquant, l'ancien délinquant de la République là, qui était le ministre de la Défense, on était ko Diané. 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 Il a un petit délinquant qui vendait sa drogue en Guinée. Il a même fait l'Italie. Donc, le petit là, son petit délinquant là s'appelle Mamadi Sellou Kamara. Mamadi Sellou Kamara, dit Kamis. Dit Kamis, ko non surnom makko woni. Mamadi Sellou Kamara, dit Kamis. Il a l'air là, il se trouve à côté de mon colonel Mamadi Doumbouya. Il faut dégager ce délinquant, il est très, très dangereux. Mon colonel Mamadi Doumbouya, il faut dégager l'homme là, c'est un serpent de Doumbouya. Dégagez-lui. Il est au courant de tous les gens qui sont morts à Conakry. Parce qu'il collaborait tout le temps avec Diané dans les assassinats des Peuls et les Guinéens. Il est au courant de tout. O waɗi kadi Italie. Il s'appelle Mamadou Sellou Kamara, dit Kamis. Dit Kamis. Mi jonna on ɗo détail. Il y a beaucoup de maisons même en Guinée là. Il y a cuuɗi buy no e la Guinée. Ɗin cuuɗi, Diané a mis son nom. Ko innde makko nden Diané waɗi. Donc lui-même, il a étudié où? À Mali-Yemberen. Mamadi Sellou Kamara a étudié à Mali-Yemberen. Il a essuyé le bac là-bas. Il a fait 10e et 11e année à Mali-Yemberen Centre. Son ancien professeur même, son ancien professeur de français, c'était un Malien aussi qui s'appelait Bangali Fede. Bangali Fede Kone, Bangali Fede Kone. Son professeur là aujourd'hui, il est à Kankan, il est proviseur. Il est très, très dangereux, ce gars-là. Très, très dangereux. Mais mon colonel, il faut l'éloigner à côté de toi. C'est un agent secret de Doumbouya. Diané, oh non, il était Diané. C'est un agent secret de Diané. Il est très, très dangereux. Il faut l'éloigner. Toutes les transactions de la drogue qui se sont passées à Conakry là, il est au courant de tout. Il m'a dit fop, fop. Il s'appelle Mamadou Sellou Kamara, dit Kamis. Dit Kamis, c'est un délinquant, un dangereux, un receleur de la cocaïne à Conakry là. Ko kanko yeeyayno drogue pour Diané, l'ancien ministre de la Défense de la République des délinquants d'Alpha Condé là. Ko petit wun makko, c'est son petit. Il a même fait l'Italie ici là. Voilà, ko Mali-Yemberen Centre janngi. Et puis mo mari kadi cuuɗi, il a plus de sept villas à Conakry, en Guinée, équivalent de 9 millions de dollars. Paykun kun no hulɓini haa maayi. Ko kanko windata ɗi piiji fow, o ɗuma ka journauji. C'est lui qui écrivait tout pour Sékou Touré là, pour Diané. Il est le rédacteur des écritures de Diané à Conakry. Il est très, très dangereux. Il n'a qu'à s'éloigner de mon colonel Mamadi Doumbouya. Ça, c'est un message pour mon colonel. Très, très dangereux. Les transactions de la cocaïne qui sont passées en Guinée là, il est au courant de tout. Les assassinats des Peuls, des Guinéens là, tout, tout, tout. L'enfant là est au courant de tous les dossiers de l'ancien ministre de la Défense, Diané. Ils n'ont qu'à l'arrêter. Ils n'ont qu'à l'arrêter. Il est très, très dangereux. Et lui aussi, c'est lui qui gérait la plupart des biens de Diané, l'ancien ministre Diané de la Défense. Donc, le message là appartient à mon colonel Mamadi Doumbouya. S'il a entendu, c'est bon. Éloignez-lui à côté de vous. C'est un serpent, c'est un cobra. Il est très, très dangereux. Très, très dangereux. Voilà, c'est un petit criminel de Diané. Tous les Peuls qu'ils ont tués à l'Axe là, il est au courant de tout. Les histoires de Bafoué, hono Fabou Kamara. Ko ɓe waɗayno kon Conakry fof, le petit là, il est au courant de tout. Il a même, o waɗi Italie ɗo. Il était même en Italie ici. Il est quitté, il est rentré en Guinée. Il s'appelle Mamadou Sellou Kamara, dit Camus. So, hino ɗo, son profil de Facebook kadi ko waɗi kon, fenaande Facebook ko waɗi kon. Haɓo mi ɗaɓɓita innde makko nden. Facebook, himo créé profil Facebook fenaande. Ah, honto ɗum ñaw woni? Habbo lan. Facebook makko on, profil ko créé Facebook on, fow ko fenaande. Très dangereux. Il est très, très dangereux. Un criminel sauvage. Un criminel sauvage. Très sauvage. Ah bon. Ɗaɓɓita ɗo Facebook makko. Himo waɗi mo créé Facebook fenaande à son nom. Ah bon, ah bon. Ils n'ont qu'à l'éloigner. Très, très dangereux. Voilà. Voilà. Hino, ok, ça c'est centre Facebook. Oh, honto, voilà. Son nom de Facebook là, il s'appelle Haladji. Haladji Kamara. C'est son nom de Facebook. Innde makko Facebook, profil makko, il s'appelle Haladji Kamara. Faux makko compte Facebook on, il s'appelle Haladji Kamara. C'est son profil de Facebook. Haladji Kamara, ko ɗum o waɗi ka Facebook makko. Il est très, très dangereux. Ils n'ont qu'à l'éloigner de colonel Mamadi Doumbouya. Très, très dangereux. C'est un petit délinquant. Très, très dangereux. Un serpent, ko cobra, yo ɓe ittu mo. Donc, le message là appartient à mon colonel Mamadi Doumbouya. Aux transactions, les transactions de la cocaïne à Conakry là, c'est lui qui faisait passer la drogue pour Diané. Il est au courant de tout. Ko feƴƴata non, la criminalité, toutes les criminalités qui s'est passées en Guinée avec le gouvernement d'Alpha Condé là, près de Bafoué, et Diané, et Fabou Kamara, le pays, il est au courant de tout. Ils n'ont qu'à l'arrêter. Ils n'ont qu'à l'arrêter. Il connaît tous les dossiers de Diané et Bafoué et Fabou Kamara. Il est très, très dangereux. Son vrai nom, hino ɗo, son vrai nom, Mamadou Selou Kamara, dit Kamis. Son nom de Facebook, c'est Haladji Kamara. Faux profil, Haladji Kamara. Ko ɗum woni profil makko on ka Facebook. Il est très, très dangereux. Donc, ko ɗum mi faalano wolande kiikiiɗo ɗo, Paykun Saare. Merci beaucoup, Abou Kamara. Merci. Voilà. Ko Sidi Souleymane Ndiaye ɓe yaltini ɗo vocal mum, tu as écouté? Le procureur. Non, ɓe haalani la, mi écoutaali. Mais ça, c'est du montage, parce qu'il veut se sauver. On faamata non kadi. Birdi, birdi. Ok, y a pas de problème, on se reprend. On, big up. Ciao. Voilà, restez connectés. Ko mi haalani on kon. On andi à chaque moment que c'est tendu en Guinée, ils vont faire sortir des lumières. Ɓe yaltina piiji e hoore men. Parce que ɗon andi si sattino haa, si sattanii ɓe ari kamɓe ka laamu ton, fewndo Alpha Condé, si ngaɗaniino ɓe haa, ko yo ɓe yaltu ɓe wara en, hilnoɗen e ɗum. Jooni non, ɓe waawataa en warde. Parce que hannde kadi ɓe alaa ɗen doole wargol en. So yi hannde ɓe yahi ɓe monti siga o propagande ɗo, ko fii yo yimɓe ɓen yejjutu ko kanko Sidi Souleymane Ndiaye ko waɗi kon. O faamina ko wannoo kon fof ko Baboy, walla Fabou Camara, walla Alpha Condé wonnoo mo puusude. E hannde non, himo woni responsable kondanugol yimɓe buy, ɓe annduɗon, tawta wano Abdoulaye Ba en ko nannditata e yimɓe bus. En waawataa mo muññanaade ɗum kanko Sidi Souleymane Ndiaye. So inni ko Alpha Condé nanngi mo, neli mo ɗum, yo aru, o jon explication valable. Holluɗo état wi ko valable, parce que mi haalana on ɗo hannde. E DK, la fille d'Aladji Biro, et passez-moi cette message à cette dame. O message ɗo, ko kanko mi woni yewtude o message. Hannde, ka woni ɗo, hay hannde ɓe tanta yahangol mo goy ka makko. Yo woɗɗito suudu makko ndu, ka ɓe anndi mo ɗon. So woɗɗitaaki ɗon, ɓe yahanay mo fii kidnappugol mo. Ko yimɓe ɗiɗo non woni ɓaawo mum, sabu kulol kadi ɓe yahata kidnappirgol mo. Kanko DK. Mi haalana mo ɗo non, no gasa o ƴetta sérieux, no gasa o ronka ƴettude sérieux. Kono, Paykun Saare kala ko haalani on, il vous parle à la connaissance des sources. Partagez cette vidéo au maximum. Hannde, ɗon anndi e saare Conakry nden, mo kala no marani goɗɗo secret. Ko tawata ɗin secretji ɗon ɓe yiɗataa ɗi dévoiler ka réseaux sociaux. Donc, dans ce cas, je vous dis haut et fort, ils vont tenter de le kidnapper pour l'intimider. Avant que les sept arrivent. Ko ɗum ɗon ɓe faalete. Ɓe faalete tout à coûte. Ɓe kidnappa DK fii intimidugol mo. Hakkunde Allah. So e nane, mi haalanii on, ministre ɓe buy no préparunoo passeport ji ordinaire fii yaltugol leydi ndin. Awa ko jooni non ɗoo laaɓan taw. Hannde, ko aanini ɓee ɗoo taw, wanaa e ko Usmaani Ɲeelo e nanngaa kon ngoy. Hakkunde Allah. Naa ɗum aanini ɓe de. Ko aanini ɓe, ko est-ce que Usmaani Ɲeeloy, so jugeama le 7, ko honɗum yaltata? Sabuna ɓe lanndoto mo, ko honno o moƴƴiniri passeport makko. E tanti Mari Plan Plan salmina. Ko honno o moƴƴiniri passeport makko e ko hombo waɗani mo e formalité au niveau de l'aéroport. Ɗum ɗon taw ko acte mo ɓe lanndoto. Très bien. Hannde non, ko mi haalanta on ko ɗon kay non miɗo anndi vrai vrai. Ɓe tantay mo kidnappugol. Ko ɗum hannde si mo mari ka wona, yo o wona ɗon. Haa o jugement ɗo feƴƴa, o wattana kadi yila vrai vrai. Si naa ɗum ɓee ɗoo tawo, ɓe ittaaka ka poste ji maɓɓe goy. Hiɓe ɗon de, Ibrahima Balde no ka poste mum. Fewndo ɗoo nii kadi, kanko Albert Camara mo ka poste makko, ɓe limogeaali ɓe. Parce que ɓe waɗaali gouvernement keso. On faamini ɓe ɗo limogeaaka. Hannde, Ibrahima Balde, ko woni ɗon nii, mo waawi ordonude les gendarmes camouflés yo yahan mo, kanko DK. Sabu toɓɓere, lan jogiti ay photoji, kanko Ousmane Ɲeloy e général Ibrahima Balde. Lan jogiti photoji ɗi, mi aroya no yaltingol ɗi. Dans ce cas, Fatou Ɲeloy menaci Albert Camara e Ibrahima Balde. O wi'i ɓe coûte à coûte ko yo ɓe yaltin miñan makko ka prison. Hakkunde Allah. O wi'i ko maa ɓe yaltina mo ka prison, si naa ɗum, o yaltinay ko o joganii ɓe kon. Jooni non ɗo hannde, ko ɓe faalaa kamɓe, ko kidnappugol DK. Ko ɗum ɗon woni ni objectif maɓɓe. La anndi non ɓe tantay si ko hannde jemma yawgol ka makko. Si mo faalaa yo habbo ɓe. Si mo faalaa yo habbo ɓe directement, parce que ɓe aray. Si ɓe nanngii mo non, ko intimidugol mo woni ko ɓe faalaa. Fii si ɓe yahoyii, hara piiji ɗin ɓe jiiɓindiray ɗi. Parce que ɗon anndi wano hanki, ko ɓe ñippirnoo ɓaawo gaa, Fatou Ɲeloy, quand vous voyez, elle dansait, elle faisait n'importe quoi. Hari ɓe inni mo e gracier waɗete. Sikkude non ka gracier te ɗon, Ousmane Ɲeloy faisait partie. He, hakkunde Allah ɓe ko woni kon kon. Hari ɓe sikkude ɓe graciaɓe ɗo. O 200 et quelques personnes graciaɓe ɗo, kanko 74 personnes. Mo sikkude ɓee ɗo ɓe taweteno e graciaɓe ɓen. On faami? Donc, dans ce cas, hiɓe sikkude nun, Ousmane Ɲeloy yaltayno hanki e graciyeteeɓe ɓen. Kono ɓe ndaari ɓe tawi c'est pas le cas. On anndi si mi haalanii on ɗo, ɓe tanti deux fois négociegol e police on ka maison centrale fii yaltingol Ousmane Ɲeloy. Deux fois. Et j'ai des preuves, hein. J'ai des preuves là où ils sont tentés. Là où ils sont tentés, là où ils sont tentés deux fois, deux fois, de faire sortir Ousmane Ɲeloy à la maison centrale. Deux fois, hein. Kono ɓe ronku parce que ɓe rappeli ɓe ton, ɓe wi'i ɓe, si ɓe manki ɗon Ousmane Ɲeloy, parce que ni, ka kadi mo ɓe faala waɗde on au niveau de maison centrale, ka juhu on non koy, ko mi woni on ko ŋalante ɗo winde maro. Si tawi ɓe ronki ɗum ɗo fof, wonde on ɓe watta, ɓe waaway innugol a prisonnier ɓe bonni kaso ngon, Ousmane Ɲeloy waawi yaltirde ɗon doga. Ɗin planji ɗon fof mi hendike ɗi. Je dis à colonel, hay ɓe inni kaso ngo maison centrale hannde bonnaaka. Si ɓe aroyi wi'ugol ɗo dans ces jours à venir, avant jeudi, kaso ngon bonnaama, kari, et il y a des prisonniers politiques qui sont pris la fuite. Ko fenaande nani. Ko complot kamɓe bandiiji ɗin. Ko ɗum ɓe faala. Ɓe tawi hannde ɓe wata hendaade DK. Ɓe tawi ɓe wata hendaade DK. Ko honɗum ɓe waɗata? Ko yawgol ka maison centrale, Ɓe inna bon, prisonnier ɓe ɓen bonni, on anndi balɗe goo no feƴƴino ɗo, ɓen no prisonnier ɓe politique no bonni ton faala dogugol. Ɓe nangi woɓɓe no wattitiri ni, on anndi ɓe fuɗɗino ɗum hay telen Kindiya. Ɓe inni ɓe nangoy woɓɓe Telimile. Ɓe yi ɓe woɓɓe nangoy woɓɓe Telento. Ɗin ɗumaaji goyno ɗo, y a des preuves. Awa non mi haalana ɓe hikka, prisonnier bonnetaake ɗo de. Prisonnier politique gooto dogataa ɗum. Donc, ko ɗum ɗon hannde woni ko ɓe faalaa. DK, yo yimɓe ɓen wallu mo, o heɓa sécurité makko on, iwon mo, c'est une femme battante. E mi waawataa yejjutugol haa o naata e tana. A yiyay ɗo woɓɓe ara si ɓe faalaa waɗde bienji walla propagande maɓɓe ɗin ko argol ɗo commenta. Min wanaa onon joɗɗini lan ɗo. Sakko ara inna yo mi yejjutu ko mi woni kon wolde. Moi, je donne des informations pour les personnes qui m'écoutent. Fii ñande goo tawa ɗum, ara min mi haalaani. Mi ɗaɓɓiti information haa o laaɓi, mi ari mi haalani on. Si a faalaa heɗoɗaa walla yaha. On faami ne? Ɗum ɗo ko huunde wonde clair. Très clair. Ɓe faalaa mo mo kidnappude, fii intrudugol. Hannde non ɓee ɗoo ɗiɗo, c'est-à-dire, ɗon anndi avant, ko kanko Damantan Albert Camara jonnayno Ousmane Ñeeloy garde corps ko wondi kon. On anndi nokkeeli buy ɓen no hollira preuve je vidéo ji ka ɓe felli, ka tawata piiji waɗi, no ɓe jogiti. Ɗum fof no ton. Donc, dans ce cas, kanko DK, ɓe tanta e mo dow yahangol. Et puis des personnes camouflées, ɓe ƴawa kadi ka hoore cour, ɓe cikko nder ton. Ça va être clair. Ɗum ɗon ɓe décidi waɗugol. Ci ɗum pari, hannde buy e reedu mum no taƴi. Waɗooɓe no mafia au niveau de l'aéroport. Parce que ɓen waɗan ɓe ɗon Ousmane Ñeelo e formalité, o woolanay ɓe ko oo ɗoo. Ɓen ɗon kadi non adde. Ɓe waɗan ɓe mo kadi passeport on, mafia, au niveau des bureaux de Koléa, ɓen ɗon kadi aray. On faami? Ɗiɗo non piiji fow, iɓe hulita yaltu. Donc, e piiji non, e piiji, e piijuuji ko tawata no ɗuuɗi nder ton. Ɗum ɗo yimɓe ɓen woni sempre anndi ton kadi ko mi haalani on kon, no arde e balɗe arooje ɗen. E balɗe arooje ɗen ɗon yiyay. Hannde, affaire de premier ministre on, wanaa huunde pooɗondirteende e nder leydi Lagine ndin, si kanko Colonel Doumbouya o faami. Ko ati kon, min ko min ta Colonel Doumbouya watta o minimise ɓe ɓe o itti laamu ngun e juuɗe mum. Ɓee ɗoo, ko hatta ɓe waawa mo waɗde goɗɗum woo, ko parce que ɓe waawataa, wanaa fii ɓe faalaaka. Ko non min nata on, chers Guinéens, chers compatriotes. Hannde hiɗon jenti kamɓe communicant RPG ko ɓe woni kon haalude. Ɓe wi'i Colonel Doumbouya no ari weltingol en. Bien, Colonel Doumbouya taw yimɓe aanuɓe, o wallitii ɓe. Ari ɓen wakkili. Ko Alla weltini en, ay ko Alla okki en kutu, Colonel Doumbouya ari, o waawi resisude mission makko on. Dans ce cas, yimɓe ɓen no doit faamude. Hannde so yii, min ni on, Ousmane Gawal est mieux placé d'être le premier ministre de la République. Je vous parle à la connaissance de cause. Yeah. So woni premier ministre, hino moƴƴi ha. Hino moƴƴi parce que himo waawi gérude on poste. Mo waawi gérude on poste, tawata Guinéenɓe ɓen fof fotay, hara hay gooto hula transition on feƴƴana no labira. Ko wanaa laamu sabu sabu nii de. Kamɓe tigi ɓe wi'no wo laamu jente jooni ko ɓe woni wowlude. Ɓe wi'a, wo jooni, enen en wonaa tun fii yo Colonel Doumbouya iwu ka laamu. Enen hay hannde Cellou Dalein ari président de la République, en reconnaissay Colonel Doumbouya e golle makko ɗen e compétence makko. E ko walli en kon, o walli leydi ndin. Ɗum ɗon ko si goɗɗo waawataa deviide ɗum. Goɗɗo waawataa wi'ude ɗum ko fenaande. Kadi, hay si tawi o organise élection, o tawete gouvernement aray ɗon, hay si o yiɗaa. O waɗete chef d'état-major de l'armée, walla o wonta ka force spéciale, o wona ɗon, parce que, oui, bien sûr, wano ɓee ɗoo, ɓe ittetaake e leydi. Sabu na ɗon kala ŋeƴƴuɗo walla holli dictateuriyaagal, on tigi o ittete. Jamaa on anndi e nder leydi Lagine ndin, a laamortaa fii yaa wujju, ɗum lanni. Aha. Hannde kadi laaɓaniima ka laamu Lagine naa ko njuloree, ko ko golliree. Kamɓe ko welaynoo ɓe, Ko ɓe wujju, ɓe luttay ɗum haa ɓe maaya, hay ɓe wonti multimilliardaire ɓe, ɓe haarata. Kamɓe ɓe wujjiraali fii yo ɓe nafi ton, walla ɓe nafu ɓeynguure maɓɓe, ko ɓe wujju ɓe mara, ɓe waaloo e hoore jawdi ndin, ɓe wara ɓiɓɓe yimɓe ɓen. Hannde non itti ɗoo, force spéciale existe e Lagine haa ñande aduna on lanni. Kala arɗo sikki, ko yo ar ɗon jooɗoo ɗon haa maaya, walla yo ar ɗon waɗata service mum on furkanno, ha, a sikki fenaande. Si ministre jo wujjii men yii, ko menen population on démentisa e dénonçata. Men wolana lanɗo on, si lanɗo on jaɓaali, men wolana force spéciale ɓara ɓe itta mo. Directement, ɗum lanni, ɗum lanni e leydi ndi. Musidɓe, on ɓe ndaarde lan on saa'i ɗo. Miɓe puusude yimɓe ɓen o yo UFDG, yo yennu Colonel Doumbouya. Ko ɗon anndirton, hiɓe joua petit malin e hoore yimɓe tawooɓe ɓe faamata. Petit militant on alaa. Parce que ko honɗum addi fii o aduna haa tawi aduna on no satti, ko kala no sikkude no ɓuri goɗɗo. Mo a ñamminta, a irtinta, a ɓura on fus. Ko ɓurɗa mo, ko fii aray ɗo, hiɗon gaynodira. Aray nder mum, hannde ko innetee kon capacité, ko woni ko e leydi ndi. Lagine gollaaka. Lagine tawo, sariya hari alaa. Kono ɗo o yi'ande ay procureur e avocat fof no kala no faala laɓɓinde hoore mum fii yo luttu ka poste mum. Ay no anndi ko wowi heɓude ɗo. A yi'ay ɗa ƴetta ɗo avocat yoɓa dolle mbuuɗi ko goonga. Yaha e procureur yoɓa dolle mbuuɗi ko goonga. Kono hannde, hannde, ko haanini procureur e avocat e ministre ɓe Alpha Condé buy. Ari buy e maɓɓe hino dogude ton fii poste ministre ka. Ari buy no dogude ton. Yaha, wi'a no mari partiji politique, wowla, waɗitira ni. Kono hannde, ka tawnoo ɓe wolananooma goonga, on yiide ɓe e télé, on yiide ɓe e média, on yiide ɓe e Facebook, ɓe ministre ɓe Alpha Condé, hay goɗɗo posti photo maɓɓe, ɓe yaha ɓe wullito. Ka Facebook, ɓe yaha ɓe nakari posti photo, yo supprime. Ana continue makko. No waɗde. Sabu honɗum? Parce que ɓe anndi ɓe bonni. Kono hannde, enen ɗo fof, hannde, toriɗen, ko yo Alla addu henndu nafooru ndun en fee men. Enen kadi ardoɗen, wallen leydi ndin, no ndi hettora. Cellou Dalein hannde laamu ngun, ko kanko ɓuri fewtude e ko wiyetee kon ka leydi Lagine e oo saa'i mo wonɗen ɗoo. Hay kamɓe faalaaɓe ɓen ƴettude Cellou Dalein gaño, ɓe anndi ɓe gaynata. Ko ɓe wowlu tun fii haala no weli. Ɓe anndaa fuu si ɓe gaynata waɗugol, sinaa kan haala ɗon. Donc, miɗo weltii fota, Alla e waɗu newo, Ousmane Gaoual wona premier ministre. Si ɗum waɗi, ɓantay leydi ndin. Haray ko fonnugol Gineeɓe ɓen fow, leydi ndin golle e transition. Yimɓe ɓen rasiro. On faami? Yimɓe ɓen rasiro ko woni kon arde kadi hulɓinaaki. Hannde tawo ko honɗum woni objectif kamɓe RPG, c'est intimider tout un Guinéen. Hulɓina en Colonel Doumbouya. Wi'a o ko nii wayi, o no boni, o ko assassin, o ko nii, o ko nii. Hara ko fenaande, ɓe alaa ko wiyetee kon preuve. On faami? Hannde min ko mi torto e Gineeɓe ɓen fow, ko Alla sorti en e o propagande Alpha Condé ɗo. Alla yaltini en e mum. Na doole ma, en waɗi effortji buy, en wakkilike moƴƴa. Kono hannde haa nii, hay ko Alla holni en kon, hiɓe faala en hutingol ɗum. Mo inni ma Diané no waawi dartaade Colonel Doumbouya, min mi innu ma ko fenaande. Den Diané wanaa militaire jo, ɗum ko en. Diané on mo yi'oton, il n'était jamais militaire, c'est un professeur d'école. Diané mo yi'oton on, o meeɗaa wonde ka armée Guinée. C'est un professeur de l'école. Mo wona wonɗo professeur école, mo meeɗaa wonude e armée, on no waawi dartaade militaire jo. Ɗum ko goo fenaande non. Mo inni ma Diané dartoto Alpha, on tigi miijoto to woni, parce que o anndaa procédure ji Diané ɗi. Jaane kun hari ko tampu kun. On mo yi'oton hay kakkaareeji o jasi. Jaane on mo yi'oton, ko jannoowo nun lekkol. O na yon ndaar ɗo fii Alpha Condé waɗi mo ministre de défense, sikkon ko militaire jo nani. Jaane meeɗa wonde ministre, e honno meeɗa wonde militaire, je m'excuse. Il était nommé ministre de la défense d'Alpha Condé par son trahison. Alpha Condé hari ko kala sikkoowo penaale makko ɗen ko goonga tiiɗina ɗum, mo ƴetti ko woni giɗo makko. Jaane na militaire de. Hannde ko wano Général Mori en, wano Général Mori. Si ɓen ɗon haaluno fii Colonel Doumbouya, maapinayno lan seeɗa. Kono wano Jaane en, ko nannditata wano e ɓen Ibrahima Condé en, ndi wonnoondi ka assemblée no wi'ee Damaro. Maa garawi tun, beppale, fus alaa ko ɓe waawi. Fus alaa ko ɓe waawi. Rien absolument. Rien absolument. Hay huunde. Si ɓe waawi ko fotata wa gabbun jarra ko mi ɓii mbabba. Ɓen tun, min tun. Ɓen ko huli ko reedu ɓe alaa de kadi. Mo innima Jaane ko ministre de la défense de, kono o meeɗaa wonude ka armée Guinée. Fenaande tun, on mo yi'oton ɗon. On si fijiri Doumbouya, ɓe beebinay mo haa ɓe demonta mo. Hee, la ilaha illallah, baba. Ɗum ɗo ko jala e bone. Et puis taw ko anndoton, ɓee ɗon taw ko ɓe wonnoo hulɓinirde jamaa on ko force spéciale. Ko ɓen nangi ɓe. Ko ɓen nangi ɓe, ñoƴƴi ɓe. Hannde hanki waɗay yonte lewru depuis Doumbouya laami. On yo frontière ji ɗin fof uddite. Annda hutiigo e Doumbouya. Doumbouya wii yo frontière fof uddutu. O hula. Iye, jama. No mara ko hoola. O laami hay lewru timmaali ka leydi. O wii frontière fof uddutu, aérien e terrain fof yo uddutu. On no huli goɗɗo. On no hula goɗɗo. Donso ko ɓe hoolornoo kon. Donso ko ɓe wonnoo ko wolde fii mum. Ɓen ɓe sikkayno ɗen no hulɓinii. Ay Doumbouya ñoƴƴii ka palais. Kamɓe Donso ɓen ɓe wanno vidéo ɓe inni men collabori. Menen e Doumbouya ko men huunde wootere fii coup d'État. A mi haalana on. O propagande ko nanton ɗo fof ko fenaande. Hannde si Doumbouya inni Jaane yo daro, yo ñallu daragol, o ñallay daragol, hay si ka naange. Ko ɓuri mi non anndude ɗum wo ko Allah, billahi wallahi tallahi. Si o Doumbouya wi Jaane yo daro ka naange, darto ka naange haa wara. Hey, onon non woni annda woni. Na ko woletee kon ka yaasi, woletee ka suudu. Nani? Haray jama on no duwa faamude tun. Alpha Condé e trajet ji mun ɗin, no duwa faamude ko honno woni on ɗum. Hannde ko mi faala on anndintinde. Chers Guinéens, chers compatriotes. Ɓee ɗoo ko wonnoo golle maɓɓe ko wujjugol jawle, jokka rewɓe. Ɓe alaano objectif fof si sinaa. Rien absolument. Ɓe gollaali leydi ndi. Ko darnugol cuuɗi wujja jawle, ko halora, ɓe darnuno sera ton, e ko nannditata e mum, ko ɗum ɓe jokkuno. Rien absolument. Ɓe nangi Alpha Condé, hay ngiru ŋaañaaki. Hay gooto ŋeƴƴaali. Musi yalti. Rien absolument. O inni ma ɓe no waawi dartaade Doumbouya, wi ko haala ɗum. Lagine kadi, Lagine, sa nani Lagine no mari armée, hari do itti l'an 2000 a ley ton, hari Lagine no mari armée. So ndari tawo, yalanno ɓe ñande goo, kamɓe militaire, ko wonno kan Alpha Yaya fof. Ɓe wi'i ɓe, wata on daro. Wata on daro haa Lagine, haa commune de Ratoma on déstabilisé. Allah ittay fiira e kan Alpha Yaya. Wata on daro e kan tawnooɗo no mari puissance e nder capital ngal, tawata ko on ko min ɓura wullineede, on suusala e waɗugol résistance e nder commune de Ratoma. Wi'on awa e kan Alpha Yaya on ko ɗo woni, min darotaako e nder o kan ɗo, haa o population ɗo ware e hoore tooño. Meeɗa waɗde. Ɓe ƴetti ɗi arme lourde ji, ɓe naɓi ɗi haa Kindiya. E nder janfa maɓɓe, ɓe waroy général on Kindiya ton. E miijo maɓɓe on ɗon no faalaa waɗugol coup d'État Alpha Condé. Eey, ɓe waroy mo, ɓe wari hay ɓiɗɗo makko on Telen Kankan. Fof no anndi. Ɗum ɗon feƴƴi, ɓe ƴetti ɗi armuji lourd fof, ɓe inni hannde kadi, ka militaire ɓe ɓen fow jonne arme lourde. Ɓe inni jonne armuuji ɓurɗi ɗin marde doole fow yo jonne Colonel Doumbouya. O naɓiri ɗum Forécariah. Camp makko on ko ton woni, à Forécariah. Arme lourde on fow ɗo ton. Hannde camp Alpha ko woni ton o ko drapeau. Ay ma, ay sakkar ba heɓata. Wap, wappu lancindiraama. On no waawɗo. On alaa puissance. Parce que on néglige hari kala ko fottetee ko camp Alpha Yaya. Kala ko militaire wolta ko Alpha Yaya ƴetti décision. Hannde non, on serti e ɗum. Hannde ay winnditiiɗo camp Alpha Yaya no miijii ko ñaama. On yo on no marɗon doole. Sana la Guinée no mari armée no wattitiri ni, no wattitiri ni. Ko fenaande. Seule armée, seule puissance, ko CNRD. Kamɓe suusi heɓugol doole, immo de Forécariah Conakry, nangoya Alpha Condé ka palais. Ɗi kanji ɗo fof no jooɗi. A wona tun ɓe nama, non, on attend le temps, on attend le temps. Jon non attike temps on, non, no marɗon ko wullito ɗo. So heɓaali poste fuu, sala ko waawɗon. So on fijiri kadi Doumbouya, ukka yiite mum, haa nantondiron. Haa nantondiron non. Ko, he, la ilaha illa. He, naa ko ɓe innata ɗo ko l'armée guinéenne doit prendre la décision. Ɗiɗo, on anndaa woni. Ñande goɗɗo ŋeƴƴi ɗon, hara ko fuu waɗɗon. He, on ɓortoto teliya on ka mum, hara no yahi sut. On anndaa non woni, faalano yo testu. He, ɓe muncay on, haa sikko aduna lutti e munceede. Reeneede. Wole ɓe wonɓe communiquude e armée Guinée yo ƴettu position. Ko anndirton taw? Depuis kan o inni ɓe fof yo ɓe naatu ka kan, o yi goɗɗo gawre laawol. O yi, depuis o yi ɓe, je demande tous mes frères militaires de rentrer au camp. A yi ton goɗɗo gawre laawol. E ɓe yaltu. Yalti ɗon a yottinay. Ko holli kanko Doumbouya ko acci ka hoore laawol ko gendarme e police. Ima e hoore laawol arana kamɓe jonnuma ordre. A yi de barrage clandestin. Ko woni wo ko accanere. Ko woni wo ko accanere. He? Bafoyen e Hurgambaare mum, so yi Bafoyen nun no ara. Ino towni balaaje mum, hay si no tippude, sikkay ka kammu woni yaade. Sikkay no ka weeyo woni. So yi no, mi dernier rencontre Bafoyen minuma e police. A sikkataake ka leydi o woni yaade koy. Minuma, hay ɓe ɓannani mo jullere nden jooɗagol taw, minuma magara kaakaare nden. E jaa Doumbouya no arde hela kottu mo. Ha? Ta ko mo arde hela kottu maɓɓe ko yaawi. Ɓe gili ɓe. Ha yoni. Yalti fus. Donc, ine men ɓe mi yo anndu, o communicant RPG, ko perduɓe ko wiyetee ko espoir. Hannde mi haalanno, mi si ɓe tiindike waɗugol manifestation e leyɗe ɗen fow, mi stoppay ɓe. Min ko mi wolata kon, mi waɗay. Faransi, ko ɗon manifestation maɓɓe on maayi fii réclamugol fii Alpha Condé. Donc, ɓen non ɓe waɗay Belgique, ɓe waɗay Amérique, on nanti, on nantata parce que ko mi haalani ɓe kon, ɓe tawi ko goonga. Mi wi'i kala yaltuɗo ka leydi jananiri ɗo, wowli fii Alpha Condé, min nalde ka Facebook ɗo. Min artirte haa la Guinée. Rapatriete haa hewtita ka leydi ma. Wowla, ko honɗun ittuma ka ma, naɓuma ka leydi jananiri. On suma si tawino la Guinée no weli, a hewtitay. Ii, buy no jooɗi Europe ɗo. Wonɓe yennude Cellou Dalein ko asile politique e UFDG ɓe jooɗori ton. Ko ɗum ɓe jooɗori ton. Si ɓen inni yaltay réclama e fii Alpha Condé o yaltu e kaso, ɓe hewtitay la Guinée. Hara no yahay sut. Ɓe wolanto ɓe itta asile politique maɓɓe on, ɓe hewtitay. Fewndo ɗon Européen ɓe ɓe faala rapatriude huɗaaɓe du, hewtintinna ɓe ka maɓɓe. Ayi, donc mo yalti ɗon no ŋeƴƴa, haray ko ɓe innata kon, haray opportunité heɓike. Ii, ɗon jooni ɓe anndi, hannde kadi ɓen ɗon on haala maayi. Afrik ɗo, goɗɗo yo ŋeƴƴu yalta. E leyɗe ɗen fof wiya Alpha Condé. Hay si ko Angola ɓe artirta. A non fii ko feƴƴi ɗon. Ɗum ɗon kadi ko huunde wonde réel et clair. Si ɗum feƴƴi, fewndo ɗo ni, hiɗon anndi ka leydi meɗen, ɓe faalaa addugol ko wi'etee kon doute e ɓerɗe yimɓe ɓen. Ok. On woni ko mi faalaa yewtude on. Mi faalaa on yewtude ko fii o durée de transition. Jamaa, buy e mooɗon no reeni ko honto Lagine fokkitiri. Ko hay kamɓe wonanɓe on hoolande ɓen, ɓe humpa honto transition on fokkitiri. Kono enen ɗoo fow, hiɗen anndi si élection yahaama ko hombo gañotoo ka. No laaɓani on ka. Min haalani on transition Lagine on, naa ko neeɓata. Naa ko neeɓata few. Kono waɗede. Naa ko neeɓata, parce que transition o vraiment tu nous fatigues. Yalta non ka page an ɗaɓɓa ko yaara ka ronkata, jooɗoɗaa to. Ɓe yimɓe no kirɗi quoi, yo regarde tu nous fatigues. Iwa ga no yaha ka compte ma privé. Anndi min miɗo jiɓi e ma quoi. Eh, RPG laaji la. RPG, eh. Lutti ɓe ni yo ɓe wara. Ah, min le on alaa feere mi wolta fii Lagine. E yooda e men wol ko woni kon feƴƴude ne, on faala e men fanku. Ah, ta. E o ta. Hannde, durée transition on, wata ɗum maapu on, naa ko juutata. Haray non jooni, laaɓa non poy. Ta fii ɗum ɗon maapu on. Hannde taw hiɗen weltii, Pullo Fuuta accaama wareede e nder njaggu. Pullo Fuuta accaama sokeede e hoore njaggu. Pullo Fuuta accaama piyeede e hoore njaggu. Anti ari ɗum ɗo fof enen nden heɓude. Bonnuɗaa a bonna a piyete. Sonkanɗaa goɗɗo a sonkana goɗɗo a piyete. Wujjuɗaa a wujjaa a sokete. Mere fus, ara fus a waɗa fii tun ka Pullo Fuuta. Jama. Arno e saa'i, mi heɗitii waɗoowo vidéo e maninka français. O wowli haa o wi'i, hakken na fii fulɓe ɓen ko faalaa mo mettutude. Woyi mo faalaa yo gouvernement on interdise ay pullo heɓugol carte d'identité e bitiki e nder Lagine. Hin? O puusi hen makko on haa o fokkiti wi'ugol ɗum, haa o wowli. O wi'i, wo pullo Fuuta duwaaka heɓugol carte d'identité Lagine. Mi ndaari o, nde ñande ɓernde an nden wuli. Wuli. Mi anndaa maccuɗo on telen ari santoral ga. Hoore nden no fota hoore ganguwa. A wi'ay ganguwi ley ga no fanɗi koyingi no njanɗi ha. Maccuɗo on no fembi lattaraare no acciti bayi. Anndaa no ngi innete, mi anndaa si ko Muusa, si ko général on no. Maccuɗo bulawjo non. On kadi, Alla halka e mara fow no suti. Sabuna ɗin yewtereeji maɓɓe, ɗin nangay ɓe keɓɓa ɓe. Hii, ñande mi nanno on no wowla ɗum ɓernde an nden wuli quoi. Vrai, vrai. Siga ɓen non, Alpha Condé no yiɗi ɓe moƴƴa. Parce que ari mo si, na wulada. Na wulada, ino ton maccundu ndu waare. Wulada. Hannde nana yewtereeji ɗi wulada woni wowlude. Yewtereeji newiiɗi. Ino wowla, ino inna kañum ko nii walla ko nii. Ɓe yaa luwaara. Aɗa naaka Sidi Souleymane Ndiaye, so ma on yiyay. Na règlement de compte wiya ko sariyaare nden ko yo nde ete haa nde heewa, jonne duwa ɗon. No satti ha, hannde ko honɗum ɓe woni o wi'ude, o ɓe habbi on e nder lebbi 3. Ɓe habbi on e nder lebbi 2. Menen ko men wi'i Colonel Doumbouya ko huunde wootere. Ko El Cissé, awa haray ko o maccuɗo layifuuji. Menen ko men wi'i Colonel Doumbouya, ko men torii mo, ko yo organise élection haa o ndaara si goɗɗo yahoto mo. Menen ko men torii Colonel Doumbouya, ko on to, ko ɗum ɗon non, ɗum non marsata. Ko so wi'i o alora e laamu ngu, ko ɗon men woni men jaɓata ɗum ɗon mukk. Ɗum ɗon non ko ɗum woni nder ton. Ɗum mono faalaa kala yo habbo men ɗon. Ɗum ko ko laaɓi non, ɗum ko fii Gineenjo fow. Kanko non Colonel Doumbouya ari o inni o woondi hakkunde makko e Alla. O jogotaako laamu ngu. Ko honɗum kadi men hutorta mo? Hannde ko men lanndii mo, ko huunde wootere, ko yo wowlu ko hannde o wonta ɗum. Menen meɗen anndi transition ko neeɓi o ko duuɓi 2 ara e lanni. Ko ɗum woni nder to. Men yennataa mo, men ŋermataa mo, men wi'ataa mo ko boni. Menen e makko men galdi o, ko si o wi'i, awa mi jooɗoto ɗo. Ni haa haa. Non, ko ɗum ɗon. So waɗi duuɓi 2, hara o gayni organiser élection. Men yahii goy. Haray haala maayi, haray problème alaa, haray tana fus alaa. Déjà o inni o memataa constitution Lagine. Ɗum haaju makko alaa ɗum. O wi'i kala mo population on suɓi, gañi élection ka laaɓi, ɓe ƴettude ɗum ɗon ɓe jonna on tigi. On ko gaño men. Enen men yenna mo fii on ɗum. Men mantora mo. Men towna fii makko, men woola mo ko moƴƴi. Ay ko kanko ari yaltini men ka mbabba. Kanko wi'i kala mo bonnaa yo hewtutu Lagine. O inni Paykun Saare laawol maa no laaɓi haa e nder Lagine fow haa ka palais. Tu es le bienvenu. Men monano on. On nun on waɗi men. An kay non sa hoolii no mettuma. Ŋermitii mo haray ɗa Lagine fii ko nangi kon Alpha Condé. Sa hoolii ka gorko walla ka debbo. Hara na birdi birdi. Hara ɗa anndi ka ɓii bemma. Yalti wi'a Colonel Doumbouya ko nangi kon e Alpha Condé welaali ma ni walla ni. Ndaara. Hara meɗen anndi. Hara meɗen anndi an on. Tu es femme forte. Tu es femme puissance. Mari doole. Hara naarugol tu waɗa ɗon. Na ɗum. Menen Colonel Doumbouya nanganaa men, waranaa men. O taw meɗen nanga o acciti men. O wi'i kadi ko men faalaa kon wonay. Men yenna on fii honɗum? Honno o waɗi goɗɗo? On ko duwaaɗo yiɗeede ɓannitee. Min si Allaahu lanɗo on jaɓi, si mi yahi Lagine, mi organisa e nder Fuuta. Colonel Doumbouya ara jinda e Fuuta fow, o yi'a no yimɓe ɓen woniri Fuuta si mi maayaali. Si mi maayaali, si mi hewtii Lagine, mi organisa, mi fuɗɗora Maamo, Dalaba, Pita, Labe, Teli, mi watta on kontande. Mi jindina ɗum fow Colonel Doumbouya, mi holla mo Fuuta. Min na mo ɗum fow ko leyɗe men enen Guinée en. Pelle ɗen fow men ƴawna mo, men holla mo, men tira mo fotooji, men posta. A moni? Ii, men jindina mo, men holla mo Fuuta ka rewetee ton e ka rewetaake ton. Ay mo mari needi, mo yiɗi biro maa. Menen ko ɗum, men holla mo Lagine ka makko. Mo iwanaa ɗum, men immina force spéciale e makko. Ko ɗum. Colonel Doumbouya, men naɓay mo ton fof, men jindina mo, men weltanoo mo, mawɓe ɓen du'anoo mo. Si ɗum no metti goɗɗo yo maayu. Colonel Doumbouya ari yaltini Pullo Fuuta e nder kaso, inna yo men yennu on. Yaa, an kadi yennu mo. Hiɗa mari hunduko yennu. Honɗum o bonni goɗɗo? Menen ko Alpha Condé men peeñanayno. E jokkuɓe Alpha Condé, ko ɗum men wi'i. Kala jokkunooɗo Alpha Condé ko huɗaaɗo. Ɗum kay le holli ko on huɗaaɓe. Haa luuki. Ko ɗum holli, ko on huɗaaɓe haa luuki. Ko ɓuri kaande fof ko tuma golduɗaa e laamu, taa ko toragol sakkitorta. Ko yurmi ɓuri ɗum. Ko yurmi ɓuri ɗum. Golla e laamu hara ko sabilillahi sakkitorta. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Golla ka laamu hara ko ka mbabba sakkitoroyta. Ka mbabba. Hii, golla e laamu hara ko sakkitorta ko suuɗagol. A yii nambara. Nambara ɓuray ɗum. An golla e laamu yaha servi Lagine fof, kono e golle ma o ko sa suuɗike dey. A susta ƴawgol e otowal sina e fumé. Lagine ko ɓuuɓi o a ƴawna e vitre. Lagine ko wuli o a ƴawna e vitre ngal mari clim ngal ala. Hulɓini ha. Donc, haray Lagine, menen ɗo meɗen weltani Colonel Doumbouya, muraadu moƴƴuru. Vrai, vrai. Donc, Colonel Doumbouya, so wowli ko haa honde o jooɗoto ka laamu, o wiya haa ñala, déjà o inni on organisa élection, ɗum ɗon kay laaɓani jamaa on. O wondiri yeeso biro makko, o wondiri yeeso aduna Allah on fow, o wi kanko na jooɗagol ko laamu addi mo, goɗɗo wona ɗon honɗum ko boni, honɗum yiɗa ɗon ko mettuma. Sino mettuma taɗano dey, ta yalta wolanaali mo ko nanata. Men yiya non ko yaltata kon. Ko menen yawa, menen ɓe ɓe tanjini non weccinta on ayen ɓattondira. Mono mari hunduko kañum kadi o yennu Colonel Doumbouya e nder lebbi 2, walla e nder lebbi 3. Menen ko men tori mo hannde ko yo artu o inna men durée transition on ko ɗum ɗo. Haray haala maayi. Haray hin hollaande hino Colonel Doumbouya e Lagine. Haray lanni. Mono faala inna Colonel Doumbouya ko ben gooto mum. Meɗen ɗum ko haaju ma. Sa faala inna Colonel Doumbouya ko neene gooto ma, ɗum ko haaju ma. Sa faala inna ɗa wonani Colonel Doumbouya walla a wonana, ɗum ko haaju ma. Yiɗuɗa yiɗa ko haaju ma. Wonanɗa wonana ko haaju ma. Menen Colonel Doumbouya ko ɗum haayoto. Ko min atti yaltude, min kala mo mi nani no hekka. Ah, oɗo kadi aray ɗo innugol Korboya a demandé pardon public. On anndi, si ɗon maanditi, onon ndaarayɓe lan les fidèles abonnés. Min mi haalino daande dow. Mi wi'i, si mi maayaali, kala dartiiɗo Sellu Dalen, a wi'ay yo yaafono mo fii Alla hooti Annabiijo. Sa waɗaali ɗum, ko selu mo daɗaa. Sellu Dalen ko barkelewal neɗɗo huɗaaɗo, kala piitiiɗo e makko tufoto. Yee. Hay si ka politicien, sa dartike Sellu Dalen fii ma yanay. Wona ka aksin ma kuuɗi. Min wolan ma. Sa dartike Sellu Dalen, parce que de un, o wi'ataa goɗɗo, o jaabotaako, o wi'a goɗɗo fus ko boni. Ko fii tun haray himo mette fii Alla, yawraa mo fii ɗum. Wallaahi, mono faala lanndo pardon, mono faala acca ɗum. Aroya e saa'i, tawa an yanganiiɗo fii yo Sellu Dalen henndo laamu, tawa hay ɓe haajaaka fii ma. Hara hay ɓe considéraama. Kono an si tawii Guinéen jon no teddin ma, haaju ma e ko Sellu Dalen considérata ma. Parce que ko ɗum souvent min mi woolanay on, min mi meeliraali o combat an fii yo goɗɗo kellanan. Ko fii ñande ko. Anndaa so nani. Aduna on, o yi'ay ɗo yennayɓe nun hari Hajja Halimatu neene e baaba, yenna Sellu Dalen, ko ɓe wi'ata wano Sellu alaa yeeso ɗo seeɗa. Jooɗee ɗo ɗo. Ɓe wi'a on wano Sellu Dalen alaa, si naa Sellu nun Lagine sansataa, si naa Sellu Dalen nun ko nii walla ko nii, men añaa Sellu kono ƴawri kono tippori, ɗum fof on yi'ay. Kono menen, ko ɗon men faalanoo yo fof waru. Parce que meɗen anndunoo ko ɗum ɗon nafata Lagine. Ayi, menen men accaaka e ɗum. Menen sa wi hee Sellu, a tawi men wiino haa Sellu ɓuri laabi 100. Menen men wowliino haa Sellu Dalen tigi o inni men reconnaît si a wowli. Ko wowluɗaa kon ko nii. An kadi ka goɗɗo goo. Anndi menen men accaaka e ɗum. Donc mi haalno ñande goo e saa'i. Min ni kala doguɗo Sellu Dalen yahi aybini mo e hoore tooñe, sa yaltaali innuɗaa yo yaafo ma, tallal lakke ɗum yahay e vie ma on haa maaya. Min wewti ɗum de, ɗum kay non, ko mi yewti kon kadi buy waɗay. Mi wi'i kala dartiiɗo Sellu Dalen, yenni mo, aybini mo. Mo Fuuta fow wi'i teddini fii mum, neɗɗo marɗo teddungal, mo yawitaaki fii goɗɗo. Sa yi'a yawoto on Alla yeebete. A yeeboto haa jamaa fow annda a yeebike. Tawa kadi, tu es ignoré par toi-même. Tawa e an hoore ma Alla no añu ma. Sabuna, si tawii leñol fow teddinii bano Adama, ittinii fii makko, sa jaasini on, Alla jaasinte. Les vrais RPGistes n'ont jamais humilié Cellou Dalein. Les vrais RPGistes, ɓen no anndi Cellou Dalein ko neɗɗo marɗo teddungal. Hannde so ndaari wano Ismaila Konde, neɗɗo on soka, o wi'i mi wowlataa fenaande e hoore Cellou Dalein, ko mi annda. Hannde o yalti ka kaso mo ka poste makko, mo teddina e nder leydi ndi. O yine, ino ɗo lobiiji buy ko tawata yimɓe teddinɓe fii Cellou Dalein. Anndi ko ɓe innata? Si 99 personnes yiɗiima, gooto añiima, ɗum bonnantaa ma e fof. Gayno on wowlata, marɗon innata ko milliardaire. A yi'ay tun mo waɗa. Donc, hannde si Korbonya lanndike Cellou Dalein pardon, haray ko kulol fii ta o yahu ka Ousmane Ñeelo yahi ton. Ɗum tun. Na ɗo hersa walla giggol. Yee. Haaliranen goonga. Hannde, si Korboya wi'i Cellou Dalein yaafo mo, haray julɗo no nani, ay, ko goonga. Kono non, yawre nde o yawi Cellou Dalein nden, fop no anndi ko yawre muusunde e sattunde. Tuma yi'uɗaa goreejo ɓiɗɗo maa no yawo maa yawre tooñe, ɓe aatana ma kadi wo ko politique. Ɓe watta ɗon. Wo ko politique. Politique, chacun a son choix. Ko honto yi'uɗaa ka politique no winndi ko yaa yennu goɗɗo? Honto yi'uɗaa ɗum? Honto yi'uɗaa ka politique article gooto no winndi yaa yennu goɗɗo neene e baaba? Hakkunde conci, honto yi'uɗaa ɗum? On lelan tun, onon wi'uɓe menen men janngaa ɓen, onon ɗon janngi. A wolay tun ɓe wi'a ma, ko politique. Nous sommes des hommes politiciens. Hara hay diplôme ɓe alaa. Hara hay diplôme ɓe alaa. Tellement que hiɓe ridicule e français, si ɓe woli a faalete tuutude. Ɗum non ka hara ɓe gosotaako en. Haa so mbattondiri e ɓen, hara hiɓe luuɓi kadi. Loototaako. Hara no yari peere haa no jawɗi. Tawi ɗa ono moɗa poɗɗe. Ay to a doroge. Yurmiya. Yurmiya weƴƴiti. Ñande Allah halkata ɓe watta ɓe demuuru woni mi annda. Ñande goo ɓe finay tun ɓe tawa ɓe transforminike kulli. Hawni ha. Très grave. Donc, mi yewta on seeɗa fii o suka wi'eteeɗo Alpha Boubacar. Hannde non, depuis o UFDG, ko hannde o wayi wa si o yurmay lan seeɗa. Hannde wayi wa si o yurmay lan goo kunii, kono naa buy. Ko hannde o wayi wa si mo yurmi, kono o yurmaa kadi. Ko hannde o wayi wa neɗɗo on kun tawata neɗɗo on kun hara ko mo neene mun e baabe mun maayi, hara no faalaa ko ne'a mun. Hakkenna ko o yurmintinni, himo wayi, mi waataama wowlande, wa si tawii alyatiima politicien. Hannde Alpha Boubacar, himo wayi wa alyatiima politicien. A anndi mo neene mun e baabe mun maayi, haray no waawi yurmintinnaade haa. Hannde mi yii mo, o tour du palais. Hari kala ka Cellou Dalein naati, o naatay. Hari kala ka Cellou Dalein fokkiti, o yahay. Hannde mo watti paɗoy petu. A alaa ko to paɗe haɓɓeteeɗe ne, mi naɓane. Sa alaa paɗe haɓɓeteeɗe, ɗa waylan wowlande. Mi naɓane paɗe fermé ko wattoɗaa. Si ko soulier, a wolanay lan numéro paɗe ma on, mi hokkete. A mari ɗo paɗe. Buy, dolle paɗe. Hannde mi yii mo. Mi wowlay de, ɗum si metti goɗɗo yo planto. Hannde mi yii mo, mo jogiti téléphone mum makko, mo wayi wa étudiant chômeur. Mo wayi wa étudiant jo, mo meeɗaa naatude lekkol. Ndaare nani. Aya mo yoɓanaaka. Ndaare jama e. Garan jon no forti ngala paɗal kam. Jama. Ay min ndaari mo en distance. Ndaari mi tawi way. Kala ko ketiɗaa, direct ko direct. Ndaare jama taw. Mo ɓorti ngala paɗal. Ɓaari otowal ngal o jeya, tegi ngala koyngal hoore ɗon, o ƴetti junngo ngon, o watti ka nder jiifa, himo kilika ɗon téléphone on. O neɗɗo mo yiyayno ɗon, ay jama, wata gooto yawito de hoore mum. Sa yawitike mo jokkondirɗa hannde, a jokkondira e barkinaaɗo, sikka ko an barkina. Seedon tun kuddiiji ɗin ara. Ndaare, hari o neɗɗo mo yi'oton ɗo, o naatay ko bureau Cellou Dalein, o lanndotaako. Ndaare mo e, himo, sa alaa paɗe fermé wonnan, billahi mi jonnante. Lawama jonnante paɗe fermé ko wattoɗaa. Ndaare mo jama. Ɓe Cellou Dalein waɗi neɗɗo. On yine, hannde ndaare ɗo no darori ɗo. On anndi ɗon ko honto woni ɗo kadi? Mi holla on e. Hey. Ko kanko yeeyo ɓen bisaabul darodi. Parce que ka palais a naatta, a naatta nder ton. Ɓe alaa haaju e ma. Ndaar ɗo haaju. Ndaaru ɗo. He, e pitirɗo mo foto weddintin mo goy. Hey, hay paɗe fermé o waɗa. Yurmalla en, min yurmalla vraiment de ma part. Kono o neɗɗo, ko tawnooɗo Cellou Dalein haɓɓanay mo cravate, waɗana mo veste, haɓɓana mo soulier, waɗa ƴawna mo e avion. Naɓa mo tour du monde. Ɓe ƴetta décision ji ensemble. Kono ka o tanƴinino, laamu Cellou Dalein arata ka aduna, parce que kamɓe ari ɓe hoolaaki. Ka ɓe tawnoo, ka ɓe miijinoo e nder lebbi 10 no feƴƴi, Cellou Dalein ardotaako leydi ndin. Oo ɗoo dogu no yahi ɓaawo Kassory Fofana, o yo ronki ka politique. Kono hannde, himo wangoo ka dambugal palais, ka lanɗo leydi ndin won ɗon kanko. Hay so on wonaali gore o hay kaymo. Kanko Colonel Doumbouya, ndaarugol si goɗɗo yi'ay mo, anndita mo ɗon, nodda mo, wi'a yo ari. A neeɓay baaragol ɗon, ɓe lanndoto ma si ko carte recharge yeeyata. Ɓe lanndoto ma si ko carte recharge yeeyata. Nana non goɗɗo no inna ma. No inna ma. E ɓee ɗoo, c'est des grandes personnes qui peuvent organiser des événements. C'est des personnes qui doivent se retourner à l'UFDC. Babba ko waɗi ɗum. Allah no huti on. Allah no huti kala wonɗo waɗude démarche fii yo ɓe arti UFDG. Allah no huti on. Allah no waɗi on yimɓe faasijiiɓe, yimɓe eskorooɓe, yimɓe ɓe yiɗaa e Cellou Dalein. Yimɓe kala wonɗo waɗde démarche fii yo ɓe artu UFDG, haray an ka gaño Cellou Dalein. Anndi sabu on ɗum. Miijitee saa'i ko o acci Cellou Dalein. Miijitoɗaa an si ko e hoore ma. Miijitoɗaa an si ko e hoore ma, ndaari o saa'i ko o acci Cellou Dalein. Miijitoɗaa ɗon an si tawi ko an e hoore ma. Miijitoɗaa. Goɗɗo acca ma fewndo satti. Tawno on saa'i o ko bras droit Cellou Dalein. Ay o fokkiti yimɓe ɓen, ɓerɗe yimɓe ɓen décapité, min numa. Ɓerɗe yimɓe ɓen wulli. Kono hannde, hannde ka o woni ɗoo, min naalday mo d'expérience, moi j'ai pas dit ça. Kono min image ji ɗi mi jogitii ɗin ɗoo, ɗii ɗoo ɗi fenata. Ɗii ɗoo ɗi fenata. Ɗi fenata. Ndaaree ɗoo haaju jama. Hey. Hey, ko kanko e rewɓe ɓen ga ɓaaroto otooje dariiɗe ɗen. A yii, ko, ndaaree ɗoo haaju. Yurmiya. Et puis o yeddataa, o yeddataa kanko. Allah okkore golle. A sikkude Colonel Doumbouya no hajja e ɗum ne. Ɗum fof c'est des choses qui fait rire. Ko ɗum terettiya mufa. Terettiyaagal moƴƴa. Terettiyaagal moƴƴa. Terettiyaagal ta goɗɗo laaɓane tuunanaama. Ça va pas t'apporter. Si goɗɗo laaɓaniima. Ko Alpha Boubacar ni, ko wonno chargé de relation ka UFDG. On annditaali o ne? Accee mi holla on mo nani. O ari e bewre mum. O e arroganciyaagal mum. O no sikkuno no ɓuri Cellou Dalein ngol. O sikkuno e saa'i, ko kanko waɗa barki. Annda ko Cellou Dalein. Abbe mi ɗaɓɓitan mo. Abbe. Mi ndaara si mi yi'ay mo. Abbe lan. Abbe. Abbe. Mi woɓɓe no suweta o joyeux anniversaire yimɓe naafigiiɓe. Woɓɓe addani lan fotooji ɗum o yo mi suwetu mo joyeux anniversaire. Ko ɓe innata Alpha Boubacar, ancien conseil chargé de relation ka Cellou Dalein ari. Kirɗiga, e ɓay ɗon. E wota. Ɓe mi holla on mo. Be. Be. A fendo on no UFDG ari mo jalbi. Jalbi sal. Jooni, ko ɓaaragol oto jooni golle makko. Jooni ko yo ɓaaro otooje, ɗum woni golle makko. Ɓe mi ɗaɓɓita. Mi holla on. A tanka campagne, hari miɗo mari ɗo ɗumaaje makko du. Yo, hala. Aha! Ndaare ɗo. O yimo ɗo, ɗo. Ɗo ko kanko dari ɗo, ɗo ko président Cellou Dalein, ɗo ko gardiijo rapproché Cellou Dalein. O yii, o yii ɗo, ɗo, o yii ɗo ko costume o waɗi. Hari ɓe wattay mo costume. Innuma, hari mo yahi, o yii mo ɗo, hari ko Sans Frontières. Hari ko Sans Frontières. O yii mo ɗo, ɗo kanko e Cellou Dalein. O yii mo. Min no ma hari, hari o, min no ma. Ay, si Cellou Dalein foofay lanndoto mo hari. O yii. O ɗo dogi Cellou Dalein faale wo mo yaade o ɗaɓɓa golle. Cellou Dalein wii mo, ok, bonne route. Faut pas freiner, yaw yaadu ma. Alaa problème. Kono on anndi Ginenɓe ɓen, sago maɓɓe ko ya wolan ɓe tun ko ɓe nanata. Min le, min mi sokka juuɗe. Min ɓii mbabba ko waɗani goɗɗo eskoroyaagal. Traître ko traître noddete. On n'appelle jamais un traître par son truc. Ko ɓee ɗoo, a Mamadou yalti golle de. Ko ɓee ɗoo wowlanayno Alpha Condé kala ko woni feƴƴude ka UFDG. Yo nayi ɓe ɓen no haɓɓiti o ko men wowlan ɓe arte UFD. On mo ɓii mbabba watta ɗum. Min, ay ko yeyo dari ɗon, o daroray ɗo a pontiri. Mi weltanike o caméraman jo tiiruɗo mo o photo. A golli? Moƴƴa. Aduna on mo kala hettay ko golli ko. Chacun va récolter ce qu'il a fait. Aha, yimɓe ɓen ko welata ɓe ko ya waɗan ɓe naafiqiyaagal. Kene min miɗo haccay ɗum. Min kam mi won ɗo min naa ko mi ñaama walla ko mi wuura, mi ma yaani mi lan. Mi feƴƴino e ɓen yimɓe ɗo. Donc, ɓee ɗoo dogi, mbirintinni seeki. Inni kañum Cellou Dalein ko ni. Yimɓe ɓen kay non no haɓɓiti. Ko wano Guɓoy en, ko ɓen ɗon duwa weltaneede. Ɓen on dogaali. Ɓen no ɗon, no ɓaawo Cellou Dalein no wakkili. E nannditay ɓe siga Guɓoy en. Kono ɗum en seeki, yo seeku. Seeki yahi. Kono kadi ɗum jeejante yo artu. Min, kala waɗɗo démarche fii ɗum, mi yaltay mi, on anndaa wa woni. Ko ɗo non anndoton mi baka. Ko ɗo anndoton Grand Muna, Petit Muna. Grand Muna, Petit Muna. O alaa ko Cellou Dalein waɗanaali mo he. Jindini mo min no ma, watti mo costume ji, on suma mo sikka hari siga makko alaa. Madick Sans Frontières wonaa politicien. Madick Sans Frontières n'était jamais un politicien. Oui, c'est aujourd'hui. C'est aujourd'hui cette photo que je viens de vous montrer. Madick Sans Frontières n'était jamais un politicien comme Cellou Dalein. Et comme Alpha Boubacar, qui était à côté de l'autre, comment on appelle, de Alpha Boubacar. Toi, tu peux comparer Alpha Boubacar et Madick Sans Frontières. Tu peux les comparer? O yiɗo e, hino palais o. Ko ɗo o dari. Ko ɗo o dari, ka président de la République o won ɗo. Hannde non o ɗo, si tawno nun, o jaɓuno dimu e teddungal, o wakkili. O wonayno, harayno hannde ko héros e nder parti o. Héros! Tawi hannde mo teddi. Kono hannde a dogayɗo yahgol daro ɓaawo kuuruji. Parce que hannde ko ɓe ɓannitirta siga ɓe buy ko sabu Cellou Dalein hari. Ɓe non sikki hari ɓe mari doole walla ɓe mari puissance. Hannde non, no wawi o amateur ɓe simple, no yurmi on. Ça fait pitié. E min on ɗo, yawɗa yaha fof no fotanammi on. Parce que moi, je suis pas un politicien, donc ça ne me concerne pas. Donc, onon yimɓe wonɓe innugol Madick Sans Frontières, ko anndoto Madick Sans Frontières, c'est un blogueur influenceur. Ɓaawo ɗo, ko waɗoowo vidéoji dénonça ko feƴƴata ka leydi Lagine. O meeɗa wonde homme politique. On faami ne? Donc, Madick Sans Frontières ƴettaali golle mum fii waɗugol politique. Ko bonne volonté waɗi si o yahi, o supporti UFDG. O jinndidi e Sellu Dalen, o yaltini piiji buy. Ɗum woni ko waɗi. Kono ko lutti, faut jamais dire que Madick c'est un politicien. Alaa parcours holluɗo Madick ko politicien de. On faami? Alaa holluɗo, anndi ko ɗum tampini on. Madick Sans Frontière wonaa politicien jo de. Est-ce que annde o yimo waɗa débat politique? Ko politicien waɗi? Walla ko tawata, walla comment on appelle ça? Ko président waɗi walla ministre jo? Il n'est pas politicien. Donc, c'est pour cela, moi, je ne le condamne pas. Mais c'est des personnes qui se disent politiciens qui sont courus derrière Cellou Dalein, matin comme soir, yaha tun, hara no anndi ko traitiyaagal, Alla no waylita huunde nden. Yimɓe ɓen non jooɗo innugol, "Menen ko ɓe yangani UFDG, men faala yon aru continue en." Ɓe hannde ni, ɓe si heɓino waylitira Cellou Dalein, ɓe waylita en. Ko ɓuri mi anndude ɗo wo ko Alla. Donc, min on ɗo mi hoolaaki ɓe ɗo. Min, hakkunde Alla mi hoolaaki ɓe. Yew. Kono yiya jooni piiji ɗin. Kono min ni o, a yennunooɓe Cellou Dalein ɗo, haray ɗo e balɗe ɓen na Cellou Dalein ko gorko, ko ni, si na Cellou Dalein non, ko ñaa, ko fof, mais ça passe. C'est pas quelque chose qui nous dérange, non, quoi, en fait. C'est pas quelque chose qui nous dérange. Ko ɗum min ni o, min Paikoun Sarre, ka mi woni ɗo. Min parti politique ko a tala naɓude Lagine sina e teddungal. Min hay Dumbuya ɗo. Mi yaw Lagine. Mais mi yiyay ko naɓata lan ko. Mi accitata programme an sabu programme goɗɗo. La Guinée me concerne en tant que Guinéen. Mais min fii garanti walla yimɓe ɓe mi anndi no ardi e leydi ma, ça ne me déplace pas. C'est pas de ce genre de personne. Min nani doginaali lan quoi, en fait. Parce que j'ai mon objectif. Min anndi. Dumbuya waɗi mini, waɗa mini, ngurndan an no fokkiti no moƴƴiri. Hay Cellou Dalein laami, min dogintaa lan naɓan mi Lagine fii Cellou Dalein no laami. Vous comprenez? Parce que c'est pas mon, na mi on neɗɗo quoi. Donc, ko piiji ɗi anndanɗaa hoore ma, wondi réel. Menen ko right quoi. Min accaaka e wullirgol goɗɗo quoi. Vous comprenez? Donc, ko piiji ɗi anndanɗaa hoore ma, il faut être clair. Ko neɗɗo mo alaa objectif e leydi ko a woni, hara alaa projet fus fus. O nana pantun, o hoccu, o yaha, parce que o alaa golle quoi. O alaa objectif mo jokki. Vous comprenez? Voilà. Il faut être toujours neɗɗo marɗo objectif, neɗɗo annduɗo ko jokki. Hara kadi kala ka yahata teddungal hino jokki. Donc, hara na argol to waɗa pocco paccaare. Hannde si ɗa mari importance. Sa yewti Lagine, ko Dumbuya waɗata pankaari, ɓe faala ma yiide fii leydi ndin Lagine. Si ɗa ɗo ari yiide. Yee, sa yewti Lagine ɗa mari important, ko rajooji ɗi noddata ma, teleeji ɗi. E, men nani a ari, est-ce que a accordanay men émission ka radio amen walla ka télé amen? Si ɗa mari importance. Sa ala importance, a arɗa ka leydi, hay goɗɗo abbotaako ma ka aéroport, si na petit o ma walla grand ma. Si ɗa mari importance, a naati ka leydi ma, har ɗa anndi way a gollani leydi ndi. Yimɓe ɓe récompensé te de, ɓe na way. Hannde kaari ari, o wanno huunde kaari, ñalaande kaari, doit aller applaudir. Yiya a way tawa a way, ko wannoɗaa ko wanaa fenaande. Ɗo ɗi yawɓe ɗo Lagine e télé ɓe yahata, ni radio. Yimɓe ɓe noddata, parce que alaa ko ɓe mari important. Ayne. An kadi ko ɗum arduɗa. A ar jombindire. Jombugol ngol ke sa heɓi yiɗuɗo ma. Wallahi, awa non Alpha Bari. Fii ko wowluɗaa ko ndun ɗoo, tun mi ƴettii fii maa, mi anndaa ma. Kono wallahi, Abdoulaye Ba Kindiya, si miɗo marno feere, mi soodayno oto mi hokka mo. Hara kala ko o yahata, koye ngal o yahata. Billahi. Haray musiɓɓe wonɓe ndaarde Paikoun Sarre e sayji ɗin fof, miɗo weltani on, miɗo ƴetti fii mon. Haray vidéoji ɗin on partage ay ko ɓuri e yaawude, so yii ko welta on nafitoro, so yii ko mettata on yaafo ɗon. Haray ko ɗum, Abdoulaye Ba Kindiya ko ɓiɗɗo gorko. Ah! Mo welammi. Billahi. Mo welammi ko ɓernde. Parce que no wayi non no waalanoomi quoi. Wonaa o ɓii taafen quoi. On, hannde Kindiya ko héros. Hannde militaire ɓe ɓen déplace to ara hiwro mo Kindiya. Abdoulaye Ba Kindiya, so yahi ton, a yaha armée on naraynna mo. On est ensemble. Ɓe anndi. C'est normal. Wonaa o birdi birdi. O ɗum ɗon a wata annde ko mi gollata. Yeah, a yiyay ko mi gollata kon nde balɗe. Si Allah jaɓi. Nani? Merci beaucoup. Paykun Saare, payngal labangal, nantungal innde. On se retrouve demain soir à partir de 20 heures. Je vous embrasse. Bye bye.